C1. Damang dainang na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus. Syalom ma di hita saluhutna. Selamat datang ma di hita saluhutna di bagasan tingki on, di ibadah pembukaan pembekalan parhalado HKBP Batam, Resort Batam. Andorang so tamasuki acara ibadahta di bagasan tingki on, parjolo sahali martangiang na hohom ma hita di inanta di, martangiang ma hita. Amin. Hamu angka dongan parhalado HKBP Batam Resort Batam on, hupasahat hami ma selamat datang ma di hamu saluhutna ruas ni pembekalan parhalado HKBP Batam Resort Batam on. Andorang so tapungka ulaonta, jumolo ma hita marsomba tu Tuhanta, mamuji Ibana naung mangaramoti ngolunta sian inganan pangkoboasionta ganup. Tapuji jala taondophon ma goarna na badia i, marende ma hita. Sangap di Jahowa na sun timbul i, balga ni holongna ndang tarasam i, dilehon Anakna na sasada i, manobus hita jolma pardosa i. Puji ma Debata, uli ma nisia, las roham, las roham, somba ma Debata. Dapoton Jahowa na sun timbul i, marhite Anakna Tuhan Jesus i. Tung so hasuhatan do basana i, marhite Anakna dilehonna i. Mudar na durus do di hasilang i, rorop pe dosanta ias dibaen i. Puji ma Debata, uli ma nisia, las roham, las roham, somba ma Debata. Dapoton Jahowa na sun timbul i, marhite Anakna Tuhan Jesus i. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia na tumompa langit dohot tano on. Luluhon ma ahu ale Debata, jala parbadahon badanku dompak bangso na so daulat roha. Sai palua ma ahu sian baoa siulaon sipaotooto dohot hajengkelon, ai Ho do Debata haroroan ni hagogoonku. Tongos ma hatiuronmu dohot hatigoranmu, angka na malomo ahu. Pataru ahu tu dolok ni habadiaonmu dohot tu Dipasahat do hami tu adopanmu, na mangiringiring pardalanannami sahat tu inganan on, laho mandohoti ulaon pambokalan parhalado HKBP Batam Resort Batam on. Parbohai ma hami marhite ulaonnami sadari on, asa lam mangantusi hami di tohonan nang panjouonnami songon parhalado di huriam HKBP, tarlumobi di HKBP Batam on. Pasupasu nang keluarganami dohot huriam, asa saluhutna nasida marlas ni roha ala ni goarmu. Marmulia ma Ho ale Tuhan, di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tapuji Tuhanta, na marende hita sian Buku Ende nomor 714 ayat 1. Tuhan na marmahan hami, togu hami ruasmon. Lehon damemi di hami, angka na hinongkopmon. Tuhan Jesus Sipalua, parmahan ni ruasmon. Tuhan Jesus Siparmahan, parmahan ni ruasmon. Tatangihon ma hata ni Debata, turpuk ni partangianganta manogot on, sian sijahaon manogot na niaturhon ni Almanak HKBP, i ma sian Barita na Uli na sinurathon ni buku ni Petrus na parjolo, bindu 1 ayat 17, tolhas sahat ro di ayat 16. Tajaha ma marsorisori. Dibahen i, hohosi hamu ma rohamuna, torang ma rohamuna, sandok mangirim ma hamu di asi ni roha na taboan tu hamu, di hapataron ni Jesus Kristus. Alai mangihuthon na badia i, na manjou hamu, dohot ma hamu gabe badia di nasa parangemuna. I do sahatna, martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Tapuji Tuhanta, na marende hita sian Buku Ende nomor 226 ayat 1 dohot ayat Gohi ahu Tuhan marhite hatami. Gohi ahu Tuhan marhite hatami. Songon hudon na rumardoa Tuhan di sumurmi. Gohi ahu Tuhan marhite hatami. Gohi ahu Tuhan marhite hatami. Gohi ahu Tuhan marhite hatami. Asa tong jala matorasa marhite hatami. Gohi ahu Tuhan marhite hatami. Ima pimpinan parhalado. kualitas pelayanan kita adalah Kristus. Tusi do tujuan ni pangkobasan. Alani aha pe na tajamitahon, aha pe na taulahon, mamboan ruas i gabe tu Kristus, karena identitas kepercayaan kita adalah Kristus. Alani pangula ni Kristus do hita. Alani surat ni Kristus do hita. Na tinongos ni Kristus do hita. Maka identitas kita adalah identitas Kristus. Molo surat ni Kristus hita, molo dijangka jolma di hita, di bohinta, di pangalahonta, di pambahenonta, di spiritualitasta, maka orang lain membaca Kristus dalam pelayanan. Naeng marsinondang ngolungku, diigil Jesus i. Manang di dia pe ahu, tongtong huingot i. Tiur marsinondang, i do diigil ni Jesus, tongtong marsinondang, panondang do ahu tutu. Di pardalanan Jesus di jolongku, holang di tanganmi manogu ahu, nang di ngolungku Ho do sombaonku, tung sonang mardalan rap ahu, huboto do tangkas panoguonmu, diiring-iring Ho do langkangki, sahat ro di ujung ni pardalanonku, togu ma ahu jonok tu lambungmi. Sipatalilu haporseaonku, nililianan ni portibi on. Alai dung Ho hutotop Ho Tuhanku, margogo do di ngolungkon, huboto do tangkas panoguonmu, diiring-iring Ho do langkangki, sahat ro di ujung ni pardalanonku. Coba kita. Tatangiangkon ma peleanta. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot na saulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on, patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Rap mangidohon ma hita di tangiang hatopanta i. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on pangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia, i ma na mangaramoti hamu saluhutna. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Aro? Aro? Dokon tulang, dokon tulang, bicara. Ibu, Mak. Amang inang, acara ibadah kita sudah selesai. Sebelum kita melanjutkan ke sesi berikutnya, kami mengucapkan selamat datang kepada Amang Sekjen. Kami minta kita semua untuk bangkit berdiri. Selamat datang juga buat Inang Sekjen yang boleh mendampingi Amang di acara pembinaan parhalado pada hari ini. Angka amang dohot angka inang, ala segar dope hita pagi on, ala segar dope, ndang miak-miak dope bohi. Jolo foto bersama ma hita ate. Asa mulai. Oke, iatur ma. Mungkin Amang Inang bisa naik ke atas podium. Bisa panitia, kursinya mungkin disiapkan pada panitia. Tes, tes. Oke. Itu. HKBP Batam, siap melayani. Yes, yes, yes. Nah, gimana beda? Panitia. Dohot dosen sikonsumsi. Angka panitia, sok hita. Amang Silaen, tu son hita, Amang. Tu jolo, Amang. Marfoto jo. Inang boru Siahaan, bakal calon sintua. Hah? Silaen, Silaen. Inang dokter. Inang boru Simatupang, ute? Sianturi. Ibu dokter. Selamat datang kepada Amang Preses, Amang Pendeta Renova Sitorus. Tes. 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 Ini ada tes. Tes. Hundul ma hita, angka amang dohot angka inang. Andorang so pinasahat tu panitia, di rundown ni acaranta i, angka amang dohot angka inang, ibadah pembukaan nunga tabuhai. Dung i, saonari masuk ma hita tu kata-kata sambutan. Di kata sambutan on pinasahat ma on tu parjolo tu panitia mambahen laporan, dung i tu amang preses, baru tapasahat ma annon tu amang sekjen laho penyampaian materi. Di penyampaian materi on, angka amang dohot angka inang, molo boi tarampukhon, selesai makan siang, selesai ma annon, selesai makan siang. Artina manang na sahat tu jam 2 pe hita annon makan siang, tapasi selesai makan siang. Ala adong dope annon pertemuan ni amang sekjenta dohot angka dongan pandita resort na adong di distrik on. Laos di komplek on do annon pertemuan i. Jadi i do taparampung ma annon sahat tu makan siang. I ma jadwal acaranta. Alani pinasahat ma tu panitia partingkian on. Iya, terima kasih kepada Amang Pendeta Sudihari. Amang dan Inang yang kami hormati, sebelum kita masuk kepada kata sambutan, karena pada hari ini adalah tanggal 1 Juni adalah hari memperingati sebagai hari lahir Pancasila, kita akan menyanyikan lagu Indonesia Raya sebelum melakukan kegiatan berikutnya. Kami undang Amang dan Inang untuk bangkit berdiri. Aku berdiri jadi pandu Indonesia, bangsa dan tanah airku, marilah kita berseru, Indonesia bersatu. Kami persilakan duduk kembali. Kita akan masuk ke sesi kata-kata sambutan. Untuk kata sambutan yang pertama, kami minta kesediaannya kepada Ketua Pelaksana kegiatan pada hari ini, kepada Amang Sintua B. Simanjuntak, waktu dan tempat kami persilakan. Syalom. Horas di hita. Sebelum mambaen kata sambutan au di hamu dongan parhalado damang dainang, sian jolo on, serep ni roha, hupangido ma jo hita sahali nai muse jongjong. Mauliate, alana di partingkian on, berduka do HKBP, i ma parlaho ni amang pendeta sintua, Pendeta Manullang, na sian HKBP Batu Aji. Alani di hita parhalado, damang dainang, asa tulus angka rencana ni keluarga, molo ndang sala sadari on boanonna tu bona pasogit, asa martangiang hita di bagasan rohanta be. Martangiang ma hita di bagasan rohanta. Amen. Boi ma hita muse hundul tu ingananta be. Na huhormati hami, Amang Sekjen Pendeta Victor Tinambunan, MST, na sian HKBP Pusat Pearaja. Parjolo sahali, Amang, hudokhon hami selamat datang di Pulau Batam. Anggiat mangkorhon angka na uli di hami angka parhalado ni HKBP Resort Batam on, i ma na laho pembekalan. Mauliate ma, Amang dohot di Inang, na ro mangebati hami tu Pulau Batam on. Dilehon hamu tingki, gogo pingkiranmuna laho mengedukasi hami parhalado di Batam on. Sai anggiat ma tutu, Amang, di partingkian on, di parsaoranta, di perbekalan on, boi lebih erat muse hubungan ni angka parhalado dohot angka pimpinan na di pusat. Tangiangnami ma, Amang, tongtong mandongani hamu dohot keluarga, sai anggiat ma tiur-tiur sude angka dalan sidalananmuna dohot rencana ni Amang ke depanna. Suang songon i na huhormati hami, Amang Pendeta Renova Sitorus, Praeses Kepri 20, na ro menghadiri pembekalan on sebagai memberikan semangat tu hami, jala na sai tongtong menjalin hubungan yang baik lintas agama, lintas pemerintah. Olo do Amang on sipata gabe tukang ojek, tukang parkir, gabe nelayan. Jadi sangat luar biasa do molo binereng di Facebook ni Amang, jala laos i do tong hubereng hami torop ni Amang, boi lebur tu ginjang, boi lebur tu toru, nang tu tonga-tonga, jala sangat bertalenta do Amang disi. Suang songon i na huhormati hami, Amang Pendeta Resort, Amang Pendeta Sudihari Manalu, STh, MM, na tongtong mangalugahon hami huria Batam Resort on, na sai tongtong maniroi hami, na sai tongtong mambahen angka edukasi, angka pingkiran na uli di angka parhalado, na manjalin hubungan na uli, na denggan tu sude jemaat dohot parhalado na adong di huria Lubuk Baja on. Sai anggiat ma tutu, Amang, sude angka jalinan kasih, jalinan komunikasi na secara kekeluargaan na dipupuk ni Amang na saleleng on marparbue i di Lubuk Baja on, jala hubereng hami pelayanan ni Amang sangat luar biasa di Lubuk Baja on. Ndang percuma songon hami parhalado mamereng Amang diutus sian pusat gabe pandita resort di HKBP on. Jala huhilala hami do, Amang, i hadengganan ni pelayananmuna i dohot parsaoranmuna i di hami. Laos suang songon i ma di hita parhalado Lubuk Baja, damang dainang, tapangke ma partingkian on, ala satongkin do pembekalan on di hita, alani gomos hupangido hami sian panitia, asa boi italian pingkiran, fokus hita, asa boi menunjang sude pelayanan ni gerejanta di Lubuk Baja on, tarlobi ma menunjang program ni HKBP, profesionalisme penatalayanan, jala tong muse tu oikumene inklusif, asa boi selaras sude angka program ni HKBP na ditotophon na sian pusat, naeng ma nian hita botul-botul tapangke tingki on, alana tingki na arga do on, sampe turun do Amang Sekjen laho membekali hita dison, asa boi hita lebih denggan pelayanan, lebih hidup pelayanan di angka wekta be masing-masing. Jadi mauliate ma di hita saluhutna, selamat pembelajaran ma di hita, Selamat mengikuti pembekalan parhalado ma di hita. Jala sude ndang hami panitia mandok mauliate tu hita parhalado di sude angka sumbangan, pikiran, tingki, materi, sai Amanta Debata ma mangalehon i lobi sian i tu hita saluhutna. Horas ma hita na mangihuthon pembekalan ni parhalado on, horas ma nang angka pimpinan nami na mandohoti dohot na mangalean angka sumbangsi pikiran laho mengedukasi hami parhalado. Antar songon i ma hata sambutan sian hami mewakili parhalado. Horas, syalom. Terima kasih buat Amang Ketua Pelaksana Pembinaan Parhalado. Sekarang kami lanjutkan untuk kata sambutan dari Amang Preses, Amang Pendeta Renova Sitorus. Waktu dan tempat kami persilahkan. Horas amang inang, syalom. Mauliate di Tuhanta. Mohon maaf nangkin, ala hami baru mulak sian bandara. Ala na sogutan jam 4.30 nga tu Batu Aji, laho paborhathon pandita dohot keluarga, Pandita Batu Aji Lama, ala tongon sadari on jam pas ma nuaeng jam 9.30 nasida ingkon borhat tu Kuala Namu menuju Pematang Siantar. Jadi, ala ndang boi mendampingi, sogot pe hami baru borhat sore jam 7 tu Kuala Namu. I do umbahen na terlambat hami nangkin. Na paduahon mauliate di Tuhanta, di bagas ombas on, boi tapungu, jala tongon hadir pimpinanta, Bapak Sekretaris Jenderal, Bapak Pendeta Doktor Victor Tinambunan, sekaligus calon ephorus di tingki na naeng ro. Baru las roha di kehadiran nasida, boi tingki nasida. Biasana molo angka pimpinan, talmalu ra do angka partingkian, ate, molo angka partingkian. Mauliate ma di amang sekjen, boi hadir di bagas tingki on, laho memberikan pembekalan annon tu angka parhalado di hurianta HKBP Lubuk Baja on. Mauliate nang di pandita nami, pandita resort, di bagas ombas on, na sai tongtong marsitutu, laho mambahen angka pembekalan-pembekalan. Mauliate nang di ketua panitia amang Simanjuntak. Tontu amang inang, songon hami songon preses na mengamati sude angka perkembangan di angka gereja-gereja di Kota Batam. Tentu saya melihat Kota Batam ini sedang berkompetisi dalam proses pelayanan. Kalau pelayanan kita itu bersifat konvensional, HKBP 5 tahun ke depan akan ditinggalkan. Karena tanpa pandang bulu, mau Katolik, mau GPIB, apalagi karismatik, mencoba untuk memberikan pelayanan-pelayanan yang terbaik. Entah apa pun motivasinya, tapi mereka sekarang sedang mencoba untuk memberikan pelayanan yang terbaik. Artina, ndang dos be pelayanan Kota Batam tu Dolok Sanggul, tu Balige, tu Tarutung. Kita berada di destinasi wisata, kita berada di kota yang maju, kita berada di Little Singapore. Tentu kalau ini akan menjadi Little Singapore, berarti para pelayan-pelayan gereja di Kota Batam ini harus dipersiapkan bukan hanya sekedar dia punya kuantitas, tapi dia harus punya kualitas. Jadi, na parpudi on di ulang tahun ni PGI, adong dua hal na hubereng hami na ingkon tagumuli, na parjolo moving servant dan be example. Jadi, molo moving servant, berarti para sintua, para parhalado, jangan bermimpi hanya sebagai parhalado paragenda. Kalau hanya paragenda menjadi sebuah tujuan, kita sudah salah. Moving servant adalah merupakan bagian dari yang harus dikerjakan, bahwasanya pelayan itu harus bergerak, pelayan itu harus keluar dari gerejanya dan harus pergi untuk menjangkau umat-umat Tuhan. Tabayangkon nuaeng, kalau saat ini jemaat yang datang ke gereja, kalau dulu Yesus yang datang menjangkau umat Tuhan. I do tahe? Jesus keluar dari zona Bait Allah, lalu dia pergi turun dan menjumpai, menemui, menjangkau setiap umat-umat Tuhan. Dan ini gereja harus bertobat di situ. Jadi gereja jangan hanya menunggu dan menanti, tapi gereja juga harus keluar dari dalam gedungnya, lalu dia harus menjangkau umat-umat kita yang sekarang mungkin ada terpapar dan segala macam. Lalu yang berikut, tentunya nanti dipatorang Bapak Sekjen lebih mendetail. Au sai hudokkon, apa yang dikatakan oleh Tuhan Yesus kepada Petrus itu, au sai ingot betul do i. So tung salah hita. Tugas yang disampaikan oleh Yesus kepada Petrus, "Petrus, holong do roham di ahu?" "Nunga diboto ho Tuhan, holong do rohangku di ho." Sampe tolu hali, aha didokkon Tuhan Jesus? "Parmahani ma." Ndang didokkon maragenda ma ho. Maragenda itu adalah bagian dari tata gereja kita, dari organisasi. Tapi tugas pelayanan kita adalah marmahani birubiru, penggembalaan. Jadi do amang inang na hubereng, molo gagal hita di parmahanion, sebenarnya gereja ini hanya kumpulan orang-orang. Jadi hanya gedung serbaguna do i. Lebih dari itu diinginkan oleh Tuhan adalah bagaimana kita menjadi seorang gembala, seorang pastoral yang selalu mendoakan umatnya, sehingga umatnya juga semakin dimampukan dan dikuatkan untuk menghadapi banyak hal. Baru yang terakhir, the be example. Jadi umbahen na hudokkon nantoari sada, adong manjalo tohonan. Seumur-umur i dope amang sekjen nami manjalo tohonan di Batam Center 21 halak. Saleleng pandita au paling hebat 10 halak do, on 21 halak. Jadi hudokkon ini harus jelas. Jangan hanya soal banyaknya, ya, banyak oke, berarti pelayanan kita akan semakin energik, semakin mobile. Jadi itu harus semakin mendukung proses-proses pelayanan. Ndang gabe menghambat pelayanan. Jadi artina hita sintua, piga poda tohonan tahe? Hampir lupa kan? Nah, ini perlu do dipertanyakan on, molo nga lupa poda tohonan. Tujuh poda tohonan itu harus tetap diingat amang inang. Jadi ingkon harus kita tetap di-refresh supaya poda tohonan itu melekat buat kita. Karena poda tohonan itu bukan hanya di agenda, poda tohonan itu harus melekat dengan diri kita. Karena itulah kita. Pendeta ada poda tohonannya, sintua ada poda tohonannya. Kalau itu tidak melekat dengan dirinya, sebenarnya dia bukan sintua, dia bukan pendeta. Ai tohonan i do na diampehon tu hita, i do tahe. Jadi oleh sebab itu, mari kita kerjakan dengan baik. Baru yang terakhir, tahun ini adalah tahun tema pelayanan kita, tahun tema ekumene inklusif. Kita berharap gereja HKBP bukan lagi gereja yang eksklusif. Ya, ndang boi manutup dirina be ke gereja-gereja lain. Ndang boi merasa hami do na umbolon, ndak. Kebesaran sebuah organisasi itu ketika dia mau membuka diri dan mau membuka kerjasama, mau membuka komunikasi dengan yang lain, itulah menunjukkan kebesaran. Bukan karena banyaknya jemaat, bukan karena besarnya gereja, tapi kebesarannya adalah ketika dia mau membuka dirinya kepada orang lain, sehingga orang lain merasa nyaman di sampingnya. Jadi, di marhasigumulhononta tahe, sian hami di bagasan ombas on, mudah-mudahan dengan pembekalan yang akan disampaikan oleh Bapak Sekretaris Jenderal akan semakin memantik, memicu, dan memacu. Itu tahe, memantik, memicu, dan memacu angka pelayanan-pelayanan ke depan. Ini ma dohonon nami, jadi selamat dibekali, ya, selamat dibekali, dan semoga itu akan memperkaya ke sana pengalaman-pengalaman sebagai parhalado, parhal, parjaga, dan sebagai pembekalan juga sebagai gembala di WIK masing-masing. Jadi sekali lagi selamat buat peserta, untuk hari ini, dan kiranya itu menjadi berkat buat kita semua. Horas, syalom. Ya, terima kasih kepada Amang Praeses. Sekarang, Amang Inang, kita akan masuk kepada penyampaian materi. Untuk itu, waktu dan tempat kami persilakan. Ya, jadi angka amang, angka inang na hinormatan, hinaholongan, horas ma hita saluhutna. Au sai on do tangkas hutiop gomos, ndang adong parjumpangan nanggo sada pe na kebetulan. Tung apala sude do parjumpangan silehon-lehon arga sian Tuhanta i. Jala tangkas do niparhatopot, boi pajumpang dohot hamu angka amang, angka inang di bagasan ombas na uli on songon silehon-lehon arga sian Tuhanta. Boi pajumpang tu angka naung somal pajumpang, amang praeses dison, songon na nidok ni amang ketua panitia nangkin, nga tangkas tatanda songon dia beliau di angka pelayanan sian tempat na sada tu na sada, selalu masuk kategori bintang do anggo amanta praeses on, jala martua ma distrik on. Jumpangan praeses na botul-botul manghobasi sian na saroha, sapingkiran, membangun jejaring yang baik, baik di kalangan HKBP dohot di luar ni HKBP, ditopang dengan inang boru Sinaga na luar biasa, na lambok. Suang songon i ma nang panditanta, tangkas do hutanda sian na jolo amang pandita Manalu on. Martua ma tong HKBP Batam on, boi dihobasi amang pandita na burju, na lambok, na kreatif, amang pandita Manalu on. Suang songon i ma angka dongan ate, pangula gok tingki, dison boi pajumpang. Alai secara khusus ma hamu angka amang inang, na on dope parjolo sahali pajumpang, nang pe manang na piga hali nian mangebati Batam on. Alai terus terang amang inang, molo pajumpang tu angka amanta inanta sintua, adong do sada hubungan emosional na mansai, hata Batak na hot-hot, sangat kuat di bagasan diri, ala anak ni sintua do au amang inang. Jala molo hea dibege hamu adong sahalak sintua na manalin Bibel surat tangan sian 1 Musa sahat tu Pangungkapon, na tua-tua i ma i, sintua Tangsiu Tinambunan. Disurat ibana ma i 6 taon, amang inang, jala ala pandita au, gabe dilehon ma au maniop. Nga borhat ibana marumur 80 taon, na 2 taon na salpu. Jadi, molo pajumpang tu angka amanta inanta sintua, songon na hudok nangkin i, ada hubungan emosional ala nirajuman do iba songon keluarga besar ni sintua tong. Jadi mansai las roha di parjumpanganta on. Taringot tu sihatanta, adong manang na piga angka peristilahan, termasuk songon na tadi dison spiritualitas, na taon i HKBP, profesionalisme dalam penatalayanan, nuaeng oikumene inklusif. Sasintongna nian amang inang, denggan do parjolo sarupa pemahaman tu angka istilah. Ala boi do gabe hurang pangkorhonna molo ndang masiantusan bahasa. Sada contoh konkret, na taon baru i mulak ma pangaranto, ndang huboto manang na par-Batam i. Jadi, sahat tu huta pangaranto somal do ro tu parhobasan laho mangaleon hamauliateon. Jadi, ro ma amanta on, sian Batam bo nuaeng, ndang huingot, alai manang na sian dia pe i. Jadi sahat tu parhobasan, amang inang sintua nami, hupasahat hami apala saotik hamauliateon 5 juta do, ala sedang stagnan do usaha nami, ninna. Ba, bayangkon hamu ma songon dia hami di huta mangantusi aha lapatan ni stagnan on, hape dibuka kamus na parpudi on, ba mundur do antong, ndang maju. Ba jadi amang inang, anggo roha ni amanta sintua on, 5 juta mulai adong huria on, ndang hea adong mangalean hamauliateon 5 juta. Gabe tiktikkon ma, tajalo do hamauliateon sian amanta si anu sian pangarantoan, godangna 5 juta, ala mengalami stagnan do usaha nasida, ninna. Alani tatangiangkon ma asa manongtong stagnan usaha nasida, ninna. Dipaganjang amang Sintua ma martangiang, Tuhan, asi ma roham, nunga dilean amanami hamauliateon ala stagnan, torus ma Tuhan baen stagnan usaha nasida on, ninna. Jadi baboa ma baenon, ndang i, ndang boi dohonon nuaeng ala songon i ma pemahaman di hita rupani. Jadi tarlumobi hamu molo mulak amang inang, ingkon torang do tong persilahan. Songon i do nang di Riau. I ndang tu gareja, dijalang pandita, amplop. Lagi trek do amang, ninna. Hape molo trek hape kelapa sawit, ndang marparbue. Dijama pandita on songon na tobal. Trek. Ditangiangkon. Alai dilean hamu na Tuhan, trek do kelapa sawit ni amang on. Asi ma roham Tuhan, sai tong ma trek tu joloan on, ninna. Jadi angka istilah-istilah ingkon sarupa do pemahamanta. Jadi nuaeng adong kata spiritualitas, nga somal tabege, na taon i huria on HKBP mambaen profesionalisme, godang protes tu hami WA, ai boasa dipake HKBP hata profesionalisme, ninna. Ndang huria on i, ninna. Hape diteliti hata profesional amang inang, mulana hape halak Kristen do parjolo mamake on. Ndang songon sinuaeng molo didok profesional, anggo on keahlian na khusus ma on dengan bayaran tinggi. Na parpudi on pe. Anggo di mulana profesional lapatanna orang yang melakukan pekerjaannya atau pelayanannya dengan kualitas tinggi dan berintegritas. Ndang adong hubunganna tu hepeng. I do umbaen na tapake na taon i istilah profesionalisme dalam penatalayanan, ala huria do istilah i. Na parpudi on pe gabe adong hubunganna tu bayaran. Anggo na jolo, huria do parjolo mamake hata profesional, alani do tapake na taon i. Taon on inklusif muse, tarsongon dia do inklusif on? Ndang i, istilahna secara umum boi ma dohononta inklusif itu kita terbuka kepada orang dan hal-hal yang baik yang tidak bertentangan dengan hata ni Debata, Injil. Jadi nuaeng ala secara khusus spiritualitas, on ma jo laho rohanta di sesi nga didok amang pandita nangkin, hira sahat tu annon makan siang. Tarsongon on ma jo parjolo sahali amang sihamauliatehononta tu Tuhanta. Molo taida HKBP on. Alani aha hita ingkon tangkas nian bersyukur mandok mauliate, ala balga HKBP on dibaen Tuhanta. Marruas 6,5 juta halak. Mansai balga. Nga taboto amang inang, urutan patoluhon ma organisasi keagamaan terbesar HKBP on. Parjolo i ma donganta Nahdlatul Ulama, NU, i ma organisasi keagamaan na gumodang anggotana di Indonesia. Menyusul ma tong donganta Muslim Muhammadiyah, urutan kedua, alai manigor ro ma HKBP, urutan ketiga, jumlah warga organisasi keagamaan terbesar di Indonesia. Alani i, tatepuk tangan ma hita manghamauliatehon. Jadi, balga HKBP on dibaen Tuhanta. Tapuji ma Tuhanta i. Sahat mangerbang tu Batam on sian bona pasogit. Manang alani i do na parpudi on ditawarhon presiden gabe boi pemilik konsesi ninna na tolu agama on, NU, Muhammadiyah, HKBP. Alai marpingkir dope hita nuaeng, dibaen dope kajian, tajalo do on manang na ndang. Dia dengganna molo tajalo, anggo hepeng nian boi ma godang, alai pertimbanganta unang holan alani hepeng, atik na manega lingkungan do on, atik na gabe borat do haduan, sedang takaji dope amang inang, alai nga dibuka keran, bisa HKBP memiliki konsesi tambang batu bara. Molo tepuk tangan pe hita disi rupani, taida perhatian on alai sedang takaji tu jolo. Boi memperkuat. Alai so tung gabe iorui hamu tong sentralisasi sian Batam on. Molo saut pe haduan. I do. Jadi, sahali nai tangkas ma tapuji Tuhanta i, marolopolop tondinta ala balga. Alai tantangan nuaeng laos i ma umbaen na mansai ringkot hita marsaor, laho mamingkirhon dalan na ummuli bersama-sama, nang pe balga HKBP on dibaen Tuhanta, tarsongon on ma nuaeng secara singkat boi manggombarhon keadaanta angka amang inang. Luas HKBP itu beribu kilometer. Tetapi kedalamannya hanya beberapa sentimeter. Tarsongon dia ma on amang patorangkon on? Molo luas secara geografis, luar biasa do HKBP on. Lima pulau besar di Indonesia, balga-balga HKBP. Sahat tu pulau-pulau kecil, Nias, termasuk Batam on, sahat tu timuran, adong HKBP. Sahat tu luar negeri, taboto tangkas, tetangganta i so Singapura, Malaysia, Amerika, adong HKBP. Jadi anggo luasna, sasintongna, pas do songon on, luasnya beribu kilometer. Gariada adong dongan memprediksi, jala boi do masuk akal, ala Elon Musk nuaeng, nunga mambaen riset, kemungkinan manusia bisa tinggal di Mars. Jala Amerika pe nuaeng nga merancang bagaimana turis ke bulan pada satu saat. Jadi adong dongan marpikir songon on, aujugari haduan, adong penduduk di planet lain, adong penduduk di bulan, kemungkinan besar HKBP juga akan ada di sana. I do. Jadi, aujugari haduan di bulan rupani adong HKBP on, dibaen ma goarna HKBP Padang Bulan 2. Ba, resort ni distrik on memang praeses. Laos disi ma HKBP Batam pembinaan kadua sahali tong. Tidak tertutup kemungkinan, mungkin ndang generasinta, alai mamereng kecenderungan on nuaeng, soal bagaimana ilmu pengetahuan teknologi itu sangat pesat, itu tidak mustahil. Bisa satu saat memang seperti itu. Di dia pe nuaeng adong do halak Batak. Manang tu negara dia takunjungi ibu kota na adong di portibi on, adong do disi halak Batak. Luar biasa. Alai parsoalanta nuaeng on ma kedalaman on. Kedalaman on taida ma on marhite-hite beberapa hal, alai sada na mansai ringkot ingkon rap hita mamingkirhon songon dia ma dalan. Soal kedalaman on, i ma na adong kecenderungan semakin menurun keaktifan na marhuria on. On do sada tantangan menunjukkan kedalaman i. Anggo terdaftar do onom satonga juta, anggo so diharingkothon do, anggo so dihasiholi do, tidak ditekuni ngolu parhuriaon on, hataridaan ni na beberapa sentimeter do kedalamanna. I ma nuaeng tugasta amang inang, tarsongon on. Laos on ma salah satu harapanta nian di na marpungu hita. Baik HKBP Batam on, hira sude do HKBP na sarupa, boha do asa anggiat nian, apala sude hita kompak, pangula gok tingki, sintua, gariada dohot ruas ni huria, meningkatkan kualitas keaktifan bergereja. Ala songon on amang inang. Molo belajar hita sian negara maju, tarsongon on do pola na terjadi sepanjang sejarah sahat tu nuaeng. Negaranya semakin maju, warga gereja yang terdaftar semakin menurun, dan yang aktif marminggu ganup ari Minggu juga menurun. Itu pola yang terjadi di semua negara maju. Manang taida ma jo tolu, berdasarkan penelitian na terpercaya di tingkat internasional. Jerman amang inang, ala sian i hian do ditongos Tuhanta parbarita na uli tu halak Batak. Taon 2008, tinggal 61% nama na terdaftar anggota gereja, anggo sebelumna sanga do di ginjang ni 90%. Taida ma, negaranya semakin maju, yang terdaftar anggota gereja semakin menurun. Taon 2022, 2 taon na salpu, sudah menurun menjadi 59% yang terdaftar anggota gereja. Jala na terdaftar on si 59% on, yang aktif bergereja hanya 4,3%. I ma na marminggu, nga tabege barita. Hami sandiri pe nga marminggu tong disi. Dua hali na saon balga manang tolu hali na saon ruanganta on balga ni gareja. Alai songon i ma rupani manang na piga halak, mungkin 18 halak marminggu angka na matua. Jerman itu negaranya semakin maju, warga yang terdaftar anggota gereja menurun, jauh lebih menurun lagi yang aktif bergereja. Manang sada nai, ala tong sanga mayoritas Kristen. Amerika Serikat, taon 40, adong dope 73% na terdaftar anggota gereja. Sebelum ni sama seperti Eropa, Jerman, adong do di ginjang ni 90% tong na terdaftar anggota gereja di Amerika. Tahun 73. Taida semakin tahun, semakin tahun, terakhir statistik yang ada di survei ini tahun 2020, 4 tahun yang lalu, yang terdaftar anggota gereja hanya 47%. Ndang adong satonga be. Ida hita jo sian tahun 40 sahat tu tahun 2020, dalam kurun waktu 80 tahun, menyusut dari 73 sampai menjadi 47%. Dan yang 47% yang terdaftar anggota gereja ini yang aktif marminggu, holan 20% do. Memang umtimbo sian Jerman, alai on pe sarupa polana. Negara Amerika semakin maju, warga gereja terdaftar menurun, yang aktif marminggu juga semakin menurun. Mungkin na jonok tu hita, jonok saotik sada nai. Sanga do, angka amang inang, di Korea, mungkin satu negara yang lonjatan kekristenan pertambahannya tertinggi di dunia. Jadi PCK on adong do hubungan kerjasamanta dohot halak on, HKBP. Jadi di Presbyterian Church in Korea on, tahun 2020, 2,39 ma juta ma jumlahna, turun 4,55% dalam kurun waktu 10 tahun. Jadi hira na tolu negara na taida on, sama polanya. Negaranya semakin maju, warga jemaat terdaftar menurun, marminggu menurun. Boasa menurun? Sian dua negara on, na taida on, tarsongon on ma kesimpulan ni Gallup do na mambaen survei on, boasa turun warga gereja, turun na ringgas marminggu di Amerika, adong ma penyebabna na piga, alai adong ma on di urutan paopathon, marpartalian tu parhalado. Jadi, nomor, tidak ada waktu, nomor sada, tidak merasa tertarik, yang diyakini berbeda dengan gereja, ro ma urutan nomor opat, boasa gabe moru, karena kurang percaya pada pelayan gereja. Urutan nomor opat. Jadi memang memprihatinkan, ada faktor karena pelayan. Jala sada nai di Korea, bahkan urutan nomor tolu, boasa moru, molo na parjolo sian lima merasa tidak mampu memenuhi tuntutan, tidak tertarik, tidak mau terikat dengan dan dikendalikan oleh agama, alai nomor tolu, mengapa Korea itu menurun yang aktif bergereja, rasa tidak percaya pada pelayan gereja. Jadi baik Amerika maupun Korea ada, walaupun urutannya, Amerika urutan keempat, Korea urutan ketiga. Alani i amang inang, sungkun-sungkun. Nuaeng tahe ala 2025, nga didok presidenta, negara maju ma Indonesia on. 2045. 21 taon ma i sian nuaeng. Molo hubereng amang inang, usianta, umurta, mauliate ma i Tuhanta i, huhilala sahat dope hita 21 taon tu negara maju Indonesia i, masuk on ate. I do. Unang jo adong sian hita na pajolo-jolohon amang inang. Tapaima jo negara maju on. 21 taon nai nama. Sehat-sehat ma hita sude. Amen. Jadi, tarsongon dia ma hita di negara maju 21 taon na naeng ro? Anggo negara maju na tagoari nangkin nga jelas. Negara semakin maju, warga gereja menurun, hita amang inang Indonesia on, ndang maju dope. 21 taon na naeng ro pe negara maju, alai nunga tarida tanda-tanda penurunan. Ison do tugasta on nuaeng na umborat. Jadi, tarsongon on ma hita amang inang, keaktifan bergereja di HKBP. Taon 2007, 17 taon na salpu. Adong do survei dipatupa Universitas HKBP Nommensen, kesimpulan ni survei penelitian ni Nommensen on mandok, di taon 2027 i na aktif marminggu ruas ni HKBP 40%. Umtimbo dope nian sian sude negara na tagoari nangkin, Amerika, Jerman dohot angka negara-negara Kristen na asing, umtimbo dope. Alai 2023 nunga tajalo surat penggembalaan ni ompu i. Marhite-hite survei ni BPSK, di 2023 amang inang na aktif marminggu ruas ni HKBP sataon na salpu, i ma 32%. Dalam artian kurun waktu na so apala ganjang songon on, ndang adong 16 taon, berkurang sekitar 8% keaktifan margareja. Ndang maju dope hita. I do umbahen na boha do molo taida nuaeng keadaanta on, na ingkon adong sada haimbaruon di usahanta anggiat nian boi tumingkat keaktifan na marminggu on. Jala siala ni i ma ala salah satu angka amang inang tugasta on, tarlumobi hita angka parhalado, pangula gok tingki, sintua dohot angka na asing, adong do hasarupaan ni na sangat esensi, nang pe berbeda tohonan hita. Molo tajaha sude poda tohonan, baik pandita, guru, bibelvrouw, diakonia, sintua, pajumpang do hita di dalam tiga unsur. Sude tohonan on sangat-sangat menekankan tiga hal. Baik di poda tohonan i, molo tajaha nang poda tohonan ni sintua, nang hami pandita, jala laos songon i nang isi ni konfesinta taon 96, pasal 9, tolu na hira sarupa hita sude. I ma na parjolo, tohonan itu adalah anugerah Tuhan. Silehon-lehon ni Tuhanta. Na paduahon, tohonan i menekankan karakter keteladanan. I ma tantangan nangkin umbahen na moru parminggu di barat. Jala na patoluhon membutuhkan keterampilan melayani. Jadi hira sude do di poda tohonanta i na sapartohonan ni HKBP na tolu unsur on adong. Hira pajumpang do hita sude, tohonan dia pe na adong di hita tu na tolu on. Singkatna tarsongon on, tohonan adalah anugerah Tuhan, oleh karena itu kita harus bersukacita. Holas do roha. Alai tarsongon on ma jo amang, satongkin jo rileks. Molo tabahen jo nuaeng amang inang angka 1 sahat tu 10, las ni rohanta parhalado on, lapatanna songon on. Molo angka 10 imana, sandok gok las ni roha marolop-olop, dung gabe parhalado iba. Singkop las ni roha, mauliate ma Tuhan. Dilehon Ho tohonan on tu ahu. Mansai las rohangku, marolop-olop tondingku. I ma 10. Molo 1, i ma na paling rendah. Ba sandok anggo on orong-orong do ma sian on. Alai nga sanga jinalo ma, boha ma bahenon. Nga sanga tarima rupani, ndang adong be ketua nami, ndang i. Molo 5, adong do sihalashononhon, alai laos sarupa, ancugari timbangan sarupa berimbang. Adong ma siholshononhon on, adong pergumulan dohot angka na asing. Jadi nuaeng parmisi jo amang na piga halak. Molo songon i ma urutanna nuaeng. Tarhira di angka dia ma amang jo nuaeng, amang ma jo parjolo. Sian angka 1 sahat tu 10, di angka piga ma hira-hira las ni roham amang. Dung dijalo amang tohonan i sian Tuhanta i, anugerah silehon-lehon ni Tuhanta. Baen amang ma jo. Mauliate, Pak. Dung hujalo hami tohonan i amang, gok do las ni roha hujalo hami di angka keluarga, nang songon i di ekonomi. Jadi di ginjang ni 5 do amang. Ndang pola sahat tu 10. Boi amang, hira tu 7. Oh, di 7. Nga jago nian i. Molo nilai sikola amang nga lulus nilai 7. I do. Songon na mabiar-biar do iba amang on, unang adong nian na roha ni halak on. Inang on ma jo, dang husungkun jo. Ba ma jo inang. Tarhira angka piga ma inang. Mauliate ma amang. Molo hurajumi tohonan i, sarupa ma tu amang i di atas ni angka 5. Tung silehon-lehon ni Tuhan i do i, ise ma iba dipatau marhobas di uek dohot di huriana i. Tung basa-basa ni Tuhan i do i hurajumi amang. Godang do pergumulan hidup, tetapi tohonan itu telah mengikat untuk bangkit dan intor berseru tu Tuhan i, niingot torus tohonan niba i. Mauliate ma. Tong do 7 i inang on. Sada nai ma. Molo hubereng amang na tonga-tonga on ma jo, songon na serius sian i ma na huida. Baen amang ma jo hira angka piga ma amang. Ya, mauliate ma. Molo masalah nilai amang, au ndang boi menilai, alana hurasahon tohonan on anugerah juga dari Tuhan dan kesempatan, bukan kewajiban gitu amang. Jadi lot ma angka dongan menilai iba amang. Molo au ndang boi hunilai, mungkin ya yang bisa diharapkan lah nilai dari orang kan. Jolma ma manilai amang, molo au sandiri ndang boi menilai. Ya bisa di atas 6 lah amang gitu amang. Ya. Ai on pe nga lulus amang ate sikola te. Alai molo i kampus C ma on. Alai C. Jadi ndang pola husungkun be sude amang inang. Alai tarsongon on hubereng. Manang na boi dohonon tarsongon on. Kadar sukacita kita di na tajalo anugerah tohonan on, itu menentukan seluruh gerak hidup kita. Itu menentukan juga bagaimana semangat kita melayani. Sangat ditentukan. Molo gok do nangkin, manang angka ualu pe, angka adong pergumulan saotik angka pitu, ba sandok, anggo pelayanan i mardalan dope nang pe sai adong na mengganjal otik-otik. Jadi tarsongon on do nuaeng amang, umpamana hita na pungu on. Jala hudalani angka luat, godang hian do hubereng angka pardompahan on amang inang, sai hira na maol bahasahononton. Deba adong do hampir mendekati kariting deba. Ala ni boratna. Jadi sai piningkiran rupani ala pemilu na tor sada i 72 triliun hape amang biayana. 72 triliun. Jadi molo binereng deba pardompahan ni dongan on nuaeng ala ni boratna berengon, sai hira na amanta on do mananggung sude si 72 triliun on. Gitu. Hilang kemampuan. Jadi na parjolo sahali tohonan adalah anugerah Tuhan, silehon-lehon, bukan pencapaian kita. Toho do ndang layak hita, na dilayakkan do, amang inang, parjumpanganta on ma sandok, nga tajalo tohonan i, marolopolop ma tondinta, las ma rohanta, anggo dung semangat hita dison, sandok nga boi tatutup nuaeng sasintongna. Nga boi be. Disi do. Asal ma nunga botul-botul gok las ni roha di na tajalo tohonan. Alai taida pe annon udutna. Alai on ma jo nomor sada, anugerah. Jala nangkin na taida, memang diondolhon do nang di sude poda tohonanta i. Sian sude hami pangula gok tingki dohot sintua, bagaimana pentingnya partohonan memiliki karakter yang baik dan berintegritas. Ingkon tarida keteladanan. Ingkon marasing sian portibi on. Boasa ringkot nian hamuna di Batam on ndang marjamita be angka, anggo di gareja ate pandita nami. Marjamita be angka sintua di gareja daong ate. Di angka punguan do. Jadi anggo di hita na amang inang, godang dope sintua marjamita di parmingguan. Hinaringkot ni keteladanan on, jala songon i ma angka dongan nuaeng di deba luat, sai anggiat ma anggo au yakin siding do i angka pangarantoan, boi do amanta sintua on, bornginna i, ari Sabtuna i, rap marjuji do dohot punguan ama. Sahat tu jam 2, sahat tu jam 3 pagi. Ba dung i nga galo jabe, talu muse do sintuanta on, hape imana muse do marjamita ari Mingguna i. Jala markoor do tong punguan ama on. Molo marjamita amanta on na rohamuna, saboha-boha jagona laho pasahathon jamita on. Mantap. Alai anggo donganna parpunguan ama i pasti do i bagasan rohana, pandohi ma isi sintua nami. Sai hira so ho do manangko joker i na borngin ninna imana muse do. Ndang adong lapatan ni, las boha pe inna. I do umbahen na hea didokkon Johannes Warneck, nian tu hami pandita do, ala pas penahabisan ni pandita didok ibana, parangenta i do hatorangan ni jamitanta. Luar biasa sian Justin Sihombing. Jadi memang tu sude partohonan do keteladanan on amang inang diondolhon. Molo di hami pandita, na so sisobur tua, na so impolan di perak, angka na marhahonan tusi ma on. Jala molo taingot angka amang inang, nang poda tohonan ni sintua pe adong do na menekankan karakter on. Jala na patoluhon, partohonan memiliki keterampilan melayani. Mauliate ma amang inang, haroronta ison nuaeng na rap marsiajar do hita muse. Jala boi torus mengembangkan, ai godang sumber-sumber nuaeng, internet nga godang nuaeng, buku nga godang. Angka pelatihan-pelatihan na dipatupa nang di duru ni HKBP adong. Jadi hira tusi ma hita. Jadi nuaeng amang inang, denggan do hita marsormin sanga ombas hita mar-HKBP on, ala nangkin salah satu faktor menurunnya keaktifan bergereja baik di Amerika, Korea, salah satu penyebabnya adalah karena faktor pelayan, parhalado. Huarahon ma jo hita satongkin amang inang laho berefleksi, marsormin. Jadi adong do sada tokoh di Jakarta do nuaeng beliau on, di Lembaga Alkitab Indonesia. Di angka tingki na salpu i jotjot do nasida mambaen pembinaan tu angka partohonan ni HKBP dohot di luar ni HKBP. Nah, menurut beliau on, di setiap organisasi, termasuk huria, didok nasida adong hira opat kategori ni jolma isi. Jadi nuaeng molo taida na opat ragam ni jolma on amang inang, jala i do nang di HKBP, di hami pandita, jala boi do nang on di angka amanta inanta sintua, molo taida na opat horong on, pangidoan tarsongon on ma jo amang inang. Na parjolo molo taida annon kategori ni jolma na berbeda-beda on, pangidoan. Unang jo laho rohanta anggo pasian ma amanta si anu on nomor sanga on. Unang jo laho jo rohanta tusi. Alai parjolo sian dok sian unduk serep ni roha taida jo hira-hira jumonok tu dia do hita. Asa dung taida annon hira jumonok tu dia hita, sepakat ma hita berkomitmen, saurdot ma hita masuk tu kategori na ideal. Tarsongon i ma rupani umbaen na pinatuduhon jo na nidok ni Pak Sigit on. Jadi kategori na parjolo didok Pak Sigit on, i ma na ginoaran ni beliau kategori bintang. Na bintang on ciri-cirina tarsongon on ma. Ala topikta spiritualitas, songon dia lapatan spiritualitas, boi ma annon saotik. Alai tanda ni pelayan on, manang na pandita on, guru, bibelvrouw, diakones, manang sintua on, manang ketua-ketua seksi on, manang guru sikola minggu on, na bintang on i ma memiliki spiritualitas yang tangguh, bersukacita dalam Tuhan, songon na tadok nangkin, gok las ni roha jinalo tohonan on, bekerja dengan tulus, dapat diandalkan, mengambil prakarsa, tidak bersungut-sungut, tidak menuntut. Tarsongon i ma. Jadi nga taida nuaeng gambaran on mansai uli. Tambana muse na bintang on i ma memegang satu prinsip pelayanan. Jala prinsip pelayanan on i ma, jinalo tohonan on, jinalo ulaon on, jinalo jabatan on, bukan apa yang saya dapatkan dari sini untuk diri saya, tetapi apa yang mau Tuhan capai melalui hidup saya dan pelayanan saya di sini. Molo kilas balik hita amang inang, salah satu contoh Jono Mensen, nang pe so ruar hataon sian pamangan ni beliau na tabege, alai pasti do on do prinsip dasar pelayanan ni Nommensen umbaen mangerbang barita na uli. Ai anggo ngolu ni Nommensen di Jerman pasti do jauh lebih enak ketimbang di Silindung. Ai disi sanga do hubereng hami bekas inganan ni Nommensen, dung sahat hami tu Pearaja, ala disi do sanga parhutaanna, tarida dope disi bekas sumurna, tarida dope deba angka bogas ni tanganna, dohot gareja na parjolo di tingki isi ibana. Boha ma ngolu ni si Nommensen uju i na terancam, jabu songon i ma sangat terbatas, ancaman nyawa do angka na asing, alai on do prinsip Nommensen, bukan apa yang mau saya dapatkan dari tanah Batak ini untuk diri saya, tapi apa yang mau Tuhan capai melalui hidup saya, melalui pelayanan saya di tanah Batak, i do umbaen na marparbue na tonggi panghobasion ni si Nommensen mangerbang HKBP 6,5 juta songon na tagoari nangkin. Jala sada ciri ni bintang on i ma bagian dari solusi terhadap masalah, bukan memperparah, apalagi sumber masalah. Jadi ninna Pak Sigit, otik do jumlah ni on biasana di sada organisasi, termasuk di huria. Rata-rata ninna beliau sekitar 10% do on. Jadi laos on ma rupani sorminan tu hami pandita, ba molo 2.100 jumlah ni pandita, 10% do na bintang, ba sekitar 210 ma i. Hape nga tu Batam muse sude. Di siamunku dohot di hambirangku nga ison angka bintangna i, ndang i? I do, sahira. Jadi sintua pe songon i ma, ada sekitar 40.000 sintua di HKBP on. Ba molo on do tapangke 10%, ba i ma sekitar 4.000 ma i, amang. Jala sude memang di Batam, di Pulo Batam na bintangna on. Tamenton ma, amang inang. Amen. Manang molo ndang ison dope, tuson ma hita. Alai adong horong na paduahon, didok beliau ma goar ni on pembelajar istilahna. Jala pembelajar on, molo adong di sekitaran kemauan dan kemampuan, anggo kemauan nga mantap. Kerelaan laho marhobas nga luar biasa. Las ni rohana na manghobasi ulaon on, tong do nga mantap. Alai agak hurang di keterampilan, di parbinotoan laho mangulahon ulaon i. Ringgas do nian markoor, alai ndang apala boi dirijen. Olo do nian manangani database, alai ndang apala singkop parbinotoan di teknologi on. Ringgas do nian berkunjung tu angka na marsahit dohot angka dia rupani na bergumul, alai ndang apala adong terlatih tu ulaon na songon on. Jadi molo songon on, amang inang, sasintongna nang pe so apala boi godang sumbangsihna, alai na positif sian on, ndang apala gangguan on tu proses. Lapatanna molo so boi ditolak diulahon, ndang apala godang hatana, ndang apala olo mangarsahi dongan. Na i ma na positif sian on. Jala muse ummura dope nangkok on tu bintang, ala holan masalah keterampilan nama. Holan ungkap rohana marsiajar, ringgas manjaha, ringgas marpanungkun, ringgas tu angka pembinaan na songon on, boi do muraon nangkok tu bintang. Jala jumlah ni na songon on di sada organisasi sekitar 40%. Jadi molo sude parhalado ni HKBP ungkap rohana marsiajar, memperlengkapi diri, nangkok sian on 30% tu bintang, nunga 40% bintang, jauh lebih dahsyat HKBP molo boi nangkok 30% sian on. Alai adong do horong patoluhon, anggo on adong masalah nunga saotik. Na patoluhon on. Didok Pak Sigit ma kategori on, kategori orang yang masuk kategori tanda tanya, jala molo nangkin mampu dohot mau, dison do perbedaanna. Kategori pembelajar nangkin mau, tapi kurang mampu. Molo ni on, kemampuan, keahlian, keterampilan mantap. Jago. Sinadongan pe mungkin mantap. Alai kemauan ndang adong. On do naeng parsoalan. Jadi tarida dison, godang hata, alai ndang adong pambahenan. Jadi molo tu horong na songon on, nga boi gangguan on saotik. Alana molo adong di tonga-tonganta jago hian, alai ndang adong manang naha tarharaphon, boi do gabe hita targasip. Ia ala ma jago ni amanta on, songon i nama nian, alai tung manang naha pe ndang adong tarharaphon sian bayo on ninna. Molo di hutanami tarsongon on ma istilah tu horong na patoluhon on. Godang do siingoton sian amanta on, alai sada pe ndang adong sitiruon. Tarsongon i ma on. I do. Godang siingoton, ndang adong sitiruon. Pagodanghu hatana, alai ndang adong pambahenan. Jago do nian. Amang, ai mantap do amang marmusik dohot mangajar koor. Ia tung ajari ma jo angka amanta on markoor asa hehe jo angka amanta on, ninna rupani. Ba boti do da. Au ndang sian gareja au mangan. Au sian usaha do au, ba sian parkarejoan do au. Jadi urus ma urusanmu, ninna. Ai aha pola salana nian, borngin na i habis karejo. Adong bakatna taringot tusi, ndang i. Jadi on nga mulai hambatan, amang inang. Jala anggo di hita on nian ndang adong na songon on, hulala. Paling tidak ndang adong na mangaku. I do, jadi jumlahna muse na i 40% amang inang. Boi dope nangkok tu bintang boi, alai agak ummaol saotik. Nga ingkon butuh sasintongna ahli laho manggurdak on, asa anggiat boi nangkok on. Alai marhite-hite na tadok nangkin bercermin, molo binereng adong potensi alai ndang apala ungkap roha mamelehon, holan nangkok pe amang inang 20% sian on. Di HKBP on hita, tu bintang, nangkin nga 40, nangkok 20% sian on. Ungkap roha menyumbangkan talenta, bakat, sinadongan, nangkok 20%, nunga 60% bintang, sedangkan 10% bintang nga balga HKBP denggan, apalagi 60, dahsyat. Alai na mambaen hita marungkil angka amang on do horong na paopathon on. Digoari pea sigit ma memang istilah kayu mati, alai hubaen ma hata Batakna sijogal baut. Manang on ma seksi kesulitan. Mauliate di panitia da, molo tapamanat kepanitiaan di HKBP on, adong do on tong opat horong, na parjolo horong na loja hian. Sampe mengorbankan jam tidur. Horong na paduahon i ma na loja, ndang apala loja hian alai loja. Horong na patoluhon hurang loja, antar dilean saotik sumbangsihna alai dung i gumodang nama ndang tarida. Alai adong do na paopathon i ma na palojalojahon. Ndang adong nanggo aha pambaenanna, na godangan kritikna, na godangan. Mauliate ma di panitia ni ulaonta on, yakin au denggan songon on, na horong sada do nuaeng sude on, angka na loja hian do panitianta on. Tepuk tangan jo hita tu panitianta on. I do. Jadi on ma halak na mar-HKBP on, ndang adong sumbangsih apa-apa, ndang adong pambahenanna, alai na godangan menuntut, banyak bersungut-sungut, banyak mempersalahkan, memprovokasi, merasa paling benar, tukang kritik, andok mardomu ma. Nah, i ma jo tusi rupani songon na maol dohonon. Borat do. Manang asa ummura hita tarsongon on ma jo gambaran nuaeng taida. Jadi on ma HKBP, uluan nga tangkas mamorsan ulaon i, arahna jelas, visi jelas, loja, mamboan mamorsan ulaon i, tar-HKBP ma on jo rupani, ba dung i ro ma mangurupi. Anggo mangurupi ma on, mungkin ndang apala godang, alai paling tidak nga mangurupi, ndang gangguan on. Dohot mamorsan ulaon i, arahna pe jelas, saur do tu jolo. Alai adong ma sada, ro ma on, alai antar diputar saotik. Alai dirina do diparrohahon. Mencari kenikmatan sendiri na i. Ndang adong pola partisipasina, tarboti-boti do, alai imana hundul tenang, tabo donganna loja na i. Manara. Alai na umposan i on do baenonna i. Anggo on manegai ma on. Ai ndang disi inganan siordongon. Banna i pe annon maropuk ma ala ni ula-ula ni bae on. Nga gangguan on. Alai anggo na umposa ni on do na parpudi on. Habis gogona alai mangganggu. Ditarik tu pudi, nga loja donganna tu jolo, sai ditarik imana na i tu pudi na i. Habis energi menghambat tu proses. Jala ndang holan i, adong do kenikmatan tersendiri di ibana, laho mangganggu donganna, ida hita ma dibuat batu, puk. Nah, karena kenikmatan sendiri. Jadi terganggu ma misi i mardalan. Lewat ma GBI na i, gereja na asing, ala kompak. Ai ida hita ma na i, saur do. Denggan ma tong, maju ma tu jolo. Marpingkir do uluan, ingkon RPP do sahalak. I do. Jadi molo dung di RPP sahalak antong ba, taida ma molo nunga mardalan nasida, songon on na i saur do. Ba ingkon songon on do HKBP tu jolo saur do. I do, tepuk tangan i do. Jadi sotung ise membela sintua molo adong naeng di RPP sian HKBP dibela-bela, ndang sibelaon. Lanjut amang pandita. Unang pola adong keraguan. Ba anggo manegai do, itogu-togu jo, nian toguon do annon tong. Alai ingkon adong do proses. Jadi molo diprotes halak HKBP, boasa HKBP on ndang adong holong, ai bagian ni holong do molo niradotan, nipinsang angka na mangganggu dohot angka na asing. Jadi da hita ma molo songon i nuaeng keadaanta, bala na adong do si 10% on nuaeng. Anggo memang maol do on, baboa ma baenon. Sungkun-sungkun. Boha ma hita mangadopi sijogal baut on. Jadi, manang na boha ma nasib niba na pandita on, amang inang, 33 taon ma taon on. Manang na boha ma, sai adong do i lambungku sijogal baut on. Jala molo taparrohahon, manang nang pe 10%, boi do gaung ni si 10% on mambaen sega sude proses. Isarana molo punguan ni angka sintua 30 halak, 10% piga? Tolu. Unang ma jo tolu sijogal baut isi, holan dua pe ndang na binoto be boi sega parsaoran, hape angka na burju 27 halak, holan ala ni sijogal baut na tolu on boi do sega. Ai deba hita on nuaeng holan mamingkiri on pe nga olo pusing tong. Molo marsermon rupani songon i berula sijogal baut on, mulak amanta on sermon, ai so huantusi on na marsermon on, hansit uluna mulak. Sampe targanggu jam tidurna holan, ama pambaen ni bayo sen ni imana boti. Bornginna i. Sai pikir-pikir imana. Jadi nuaeng amang inang, boha do molo adong sijogal baut i lambungta. Tarsongon on ma tips pengalaman, anggo adong di buku on. Ndang adong di buku parsiajaran, alai sian pengalaman atik tung marguna tu hamu. Dia ma i? Huteraphon ma di ngolu on adong tips sederhana. Tips na parjolo i ma, molo adong sijogal baut, holan na manusai. Ai boi do i marnuaeng on, apalagi melalui Facebook dohot angka na asing, sai manusai, mamingkasi parsalisian. Jadi, tips na parjolo i ma, serahkan dia pada pemiliknya. Molo tangiang bahasa bebas hita tu Tuhanta i secara pribadi, boi do agak lebih merdeka. Molo tingki martangiang persekutuan na songon on do, ingkon aturon do nang pangkataion, ndang i? Dohot waktuna. Alai anggo sama hita do dohot Tuhanta i, boi do lebih bebas bahasana. Boi do songon on tangiangta, Tuhan, diida Ho do ingkon di lambungku do nion bayo on sijogal baut on. Jala iboto Ho do Tuhan, ndang tolaphu anggo manguba on. Sai mangarsahi do. Alani i Tuhan, ba hupasahat ma ibana tu Ho. Ala nampunam do i. Ba terserah tu Ho ma Tuhan manang na songon dia baenonmu i. Ba molo naeng tutungonmu Tuhan, ba terserah tu Ho ma. Alai anggo ahu ndang hea dilean Ho huaso tu ahu laho menyakiti, membalas dendam. Holan songon on pe, amang inang, nga moru jo ketegangan. Nunga moru hira satonga ketegangan sian pingkiran, ndang sai laho roha be mamingkir-mingkirhon bayo on, ala nga pinasahat tu nampuna sai. Alai konsisten, unang gok tapasahat tu Tuhanta i, sai tong tatarik. Ndang i? Jadi serahkan pada pemiliknya, moru ketegangan. Anggo amang praeses ndang adong pola diadopi imana di Sirihorra sijogal baut ate. Waduh, naeng songon reaksina i, waduh, naeng na rangko do. Marpikir. Apalagi amang pandita resort, angka na burju do nuaeng on, angka sintua on, ndang adong sijogal baut dison ate. I do. Serahkan pada pemiliknya. Tips na paduahon. Ambil hikmahnya atau ambil pelajarannya. Tarsongon on, tong ma tangiang bebas amang inang tu Tuhanta i, Tuhan, nga sai hupangido nian saleleng on, molo tung boi unang i lambungku nian sijogal baut on, seksi kesulitan on, alai ida ma na i, sai tong do i lambungku, ba boha ma baenon. Alai nang pe songon on i Tuhan, ba mauliate ma. Gabe boi ma pangkeonku ibana guru les kesabaran gratis. Setiap kali berulah imana, Tuhan, i jolongku do nuaeng sijogal baut on mangajar kesabaran, gabe boi huhapus Tuhan ate-atengku. Maningon. Ai boha ma baenon. Ai ingkon isi do. Jala on taingot amang inang, anggo on sai hujemaathon do on. So tung adong sian hita parhalado ni HKBP, ruas ni HKBP na mura terpancing. So tung, ala ni aha? Taboto do angka amang inang aha na boi mura terpancing. Aha do ate amang? Jonok do hamu tu laut, i Batam on. Holan dengke do na mura terpancing. Alani, taingot ma. Ise pe hita na mura terpancing, kita harus sadar diri bahwa ada kadar keikanan dalam diri kita. Ndang sioloan i amang inang da, tumimbo do hita ditompa Tuhanta i sian ikan. I do, jolma do hita. Jadi so tung adong hita mura terpancing, ndang dengke hita amang inang. Siapapun orang gampang terpancing, sadarlah ada kadar keikanan dalam diri kita. Ini ambil hikmahnya, parpudi. Pahami dan terima keberadaannya. Tarsongon on boasa sijogal baut do iba angka dongan on. Mungkin do sian na dakdanak ibana, tong bahan sasaran tembak di jabuna, laho tu sikola, tong sasaran bully, ipukuli guruna, laho tu teman bermain, tong songon i, laho tu sikola minggu diantuk guruna muse, sian dakdanak sahat tu na saur matua ndang hea nanggo diargai halak. Boi do amang inang sijogal baut on na botul-botul hasil produksi ni hita angka jolma on. Alani, ingkon tangkas hita, mauliate, ingkon tangkas hita boi menerima keberadaan. Jadi nuaeng tarsongon i ma amang inang tahatai on dengan tujuan paratahon saotik. Nangkin negara maju, berkurang terdaftar, berkurang aktif marminggu, salah satu faktornya adalah karena tidak ada keteladanan, tidak nampak karakter integritas dari pelayan. Nuaeng hita mar-HKBP on amang inang, nga taida tong penurunan nangkin 8%. Atik tung nang pe so adong penelitian, adong faktor ni hita parhalado, pangula gok tingki do angka amanami, inanami sintua, atik tung adong faktor on, on ma ombasna, asa anggiat boi naek muse keaktifan na marhuria on di HKBP, dipargogoi Tuhanta hita gabe boi nian patuduhon semangat, sukacita nangkin, dohot di keteladanan kehidupan, asa anggiat muse tarungkap roha ni angka ruasta i laho mangkasiholi huria. Jadi hira i ma tahap parjolo, anggo judulna nian dison do, hira i ma tahap na mangihut, alai tong ma asa boi lebih interaktif, boi ma annon tatorushon bagian on jala lebih praktis, tarsongon dia ma hita marhobas. Alai anggo nuaeng pandetanami, boi ma jo manang na diskusi manang na dia, ba pinasahat ma jo tu panditanta. Mauliate. Tepuk tangan ma jo hita parjolo tu amang sekjenta. Na paduahon sambil mangopi ma amang sekjen, sambil minum. Dua on kopi dohot teh, Bapa. Manang na dia ma on na pas. Boi ma hita tanya jawab, berinteraksi dohot amang sekjenta, taringot tu panorangion sinangkaning. Alani pinasahat ma parjolo tu tolu halak ma. Parjolo amang sintua Ompung Sunggu, sintua Solider Sinaga, dung i sintua, calon sintua Manullang, dung i sintua BM Simanjuntak. Pinasahat ma tu amang sintua Ompung Sunggu parjolo. Cek. Mauliate ma di partingkian naung dipasahat tu hami. Mauliate ma tong tu amang sekjen naung mangalean panorangion. Sian nangkaning amang naung dipatorang ni amang i adong sada tertarik, i ma na nidokna nangkaning rasa tidak percaya terhadap pelayan gereja. Salah satu faktor yang membuat penurunan kepada animo lah atau ketertarikan jemaat masuk ke gereja. Ada satu yang menjadi dilema yang sering kami sintua parhalado ini susah menjawab, karena memang kami sangat menyadari keterbatasan dari pelayan-pelayan gereja. Dalam artian lebih detail seperti ini. Kadang-kadang kita berpikir jemaat kita itu sudah sekali seminggu menyediakan waktunya datang ke gereja kita. Tetapi dalam kenyataannya, ketika, maaf ini, ketika berkhotbah, terlalu jauh jenjang yang memberikan khotbah, yang senior lah atau kepada yang junior, sehingga pesan yang disampaikan setiap hari Minggu itu kurang dapat memotivasi mereka untuk datang lagi, untuk mencintai HKBP ini lagi. Tapi kalau kami sintua menerangkan itu kepada jemaat, katakanlah real lah kita buat di gereja kita HKBP Batam ini. Kalau puncaknya di kita bisa dibilang adalah ibadah jam 8. Ibadah jam 8. Dan banyak dari sintua, dari jemaat kita itu yang mengharapkan tetap jadi prioritas. Tetapi kan kita menyadari bahwa itu adalah bagian dari pelatihan, dari pangula na gok tingki, biar supaya bisa berkembang dan lain-lain. Tentu kita memahami bahwa faktor itu sudah dikaji oleh pimpinan HKBP. Tetapi kembali ke tadi, Amang, faktanya tetap aja jemaat kita itu bersungut-sungut. Dan kalau itu kita biarkan, lalu bagaimana ini poin yang ini? Kita sudah menyadari kita kurang percaya dengan pelayanan kita, tetapi di satu sisi kita tetap seperti itu, stagnan, dan ya, tidak banyak yang bisa kita lakukan, Amang. Kira-kira itulah yang bisa kami sampaikan. Terima kasih. Langsung ma tu Amang Sintua Solider Sinaga. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate nang di hita saluhutna, naung boi ro tu pembelajaran on. Luar biasa. Kesempatan yang luar biasa. Molo hupaihut-ihut hami nangkin panorangon ni Amang Sekjen, sangat luas, sangat luas. Jala pemahaman nami sebelum ro tu pelatihan on, na parjolo Amang Sekjen ro. Jadi molo huparsiajari hami jala hupaihut-ihut hami, sekretaris jenderal adalah posisi tertinggi dari sebuah organisasi. Baik itu di perusahaan, corporate secretary adalah posisi strategis tertinggi dari sebuah organisasi, baik di Pemko, maka sekda adalah posisi strategis tertinggi dari sebuah pemerintahan. Alani i amang, mansai godang, satongkin dope tingki naung dipandar amang, godang angka parbinotoan na hudapot hami, terutama taringot HKBP-ta na balga i, 6.200.000 jiwa. 6.500.000 jiwa. Masuk tiga top terbesar agama ataupun popularitas suatu populasi di negaranta on. Jala dipandar amang muse berdasarkan riset bahwa kategori ni jolma i hape bermacam-macam, termasuk kategori di pelayanan. Ditudushon amang nangkin tu opat kategori, kategori bintang, pembelajar, tanda tanya, dan juga kayu. Jala ilean amang do tong panorangion solusi, bagaimana tips menghadapinya. Jadi laho tu roha nami amang, HKBP yang sekarang oikumene, inklusif, dan sedang melakukan penataan tentang sentralisasi. Tentu Amang Sekjen bersama dengan barisannya pasti juga sudah memetakan tentang keempat karakteristik daripada manusia itu ataupun orang-orang yang ada di tubuh organisasi HKBP. Sungkun-sungkun nami amang. Hira-hira. Hira-hira amang. Di tingki dia ma hira-hira na gumodang. Di tingki dia ma hira-hira na gumodang, na masuk kategori, molo nangkin didok amang bintang, hape nga hubatam bintang, sonari kebalikanna, sijogal baut i amang. Apakah di tingki pagaran, apakah di tingki resort, apakah di tingki distrik, atau di tingki pusat. Tarhira-hira, i ma amang. Alana pasti do dipetahon amang sekjen, sumber daya yang ada di HKBP. Mauliate, Amang. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di amang nami pandita. Sada na hudapot nangkin sian pemaparan ni amang sekjen, salah satu yang menyebabkan kurangnya minat masyarakat, kurangnya minat jemaat untuk bergabung di dalam gereja adalah salah satunya karena kurangnya ketidakpercayaan orang terhadap pelayan gereja. Artinya di situ, kenapa bisa seperti itu? Karena pelayan gereja tidak menggambarkan tubuh Kristus yang sesungguhnya. Makanya banyak orang-orang yang tidak melihat tubuh Kristus itu di dalam pelayan gereja, akhirnya mereka malas untuk ke gereja. Nah, yang jadi permasalahan adalah pelayan gereja tidak menggambarkan kekristusan atau kurangnya atau tidak adanya attitude atau sikap yang baik yang diberikan kepada masyarakat, sehingga orang kurang percaya kepada pelayan gereja. Nah, yang jadi pertanyaan kami, Amang, nah, ini kan untuk mengantisipasi ini, artinya karena ini tadi banyak orang akan berpindah ke gereja-gereja lain, akan mencari gereja-gereja lain yang memberikan pelayanan yang lebih baik. Dan nantinya ini HKBP ini nanti bisa jadi ketinggalan karena pelayan gerejanya yang kurang memberikan attitude, sikap atau gambaran Kristus yang sesungguhnya. Nah, yang jadi pertanyaan kami, Amang, apa upaya HKBP untuk mengantisipasi hal-hal seperti ini supaya jemaat nanti tidak krisis di dalam HKBP, Amang? Mauliate, Amang. Sahat ma tu Amang Sintua Simanjuntak. Mauliate, Amang, di kesempatan partingkian on. Molo sian panorangon ni Amang Sekjen nangkiningan lagi tren menurun minat ni jemaat laho marminggu, mulai sian Amerika, mungkin Eropa paling sangat menyedihkan. Godang do gareja naeng di Eropa on laho dijual, ala ndang adong be ruasna. Hona muse tu Indonesia, tarlobi ma di HKBP, memang hurang lobi, Amang, 10% ate, Amang, ate, penurunan. Sementara tingkat jumlah penduduk orang Batak itu makin bertambah. Na humaksud disi, Amang, tarsongon on ma. Molo di HKBP kan jelas do hanya suku Batak. Kita hanya mengelola orang-orang Batak yang menjadi pengikut Tuhan. Alana memang manang na boha pe di zaman saonari on, di zaman internet on, sangat-sangat menggilas. Sude gereja-gereja sangat memberikan pelayanan yang sangat luar biasa untuk menarik jemaat-jemaat, khususnya HKBP. Memang HKBP yang selalu dikuras. Alani aha, memang molo gereja na lain seperti Tabga, maaf ya, dohot angka na lain, boi do hita marminggu tusi. Cina boi do marminggu, Flores boi do marminggu, Ambon pe boi marminggu. Alai halak i ndang boi marminggu tuson ala melekat identitas Batak itu. Nah, na gabe prihatin, Apa langkah-langkah pimpinan seperti Amang Sekjen dan semua pemikir yang ada di gereja pusat untuk menjaga semua komunitas orang Batak ini supaya melekat di HKBP. Mungkin molo di Eropa godang do jolma i ala naung sukses, songon didok ni amang nangkin i, godang do, adong do diboto, alai ndang adong sitiruon, ndang adong na gabe buat contoh. Justru angka karakter-karakter songon on do memang, Amang, na godang menguras jemaat HKBP, alana on do na sai martarompeti di angka parpunguan-punguan ni halak Batak. HKBP songon on do, on do, on do, selalu memberikan kontribusi yang negatif di HKBP, sementara dia juga orang HKBP, dihatai dirina tu halak. Jadi antar songon i do, Amang, antar molo boi pangidoan nami ke depan on nian, Amang, sian pimpinan, pucuk pimpinan ni HKBP, asa sisada saurdot ma nian HKBP dohot di aturan peraturan na adong di seluruh dunia on, asa boi terpelihara komunitas orang Batak na gabe jemaat ni HKBP seluruh dunia. Boti ma, Amang, mauliate, horas. Mauliate ma. Adong opat on sungkun-sungkun on, Amang Sekjen nami. Alai hira marsirerena do na opat on. Na parjolo nangkin sian Amang Sintua Basar Ompusunggu, dampak, boasa ndang ro be tu gereja, karena dampak pelayannya. Hurang capable, hurang mampu, hurang menarik. Sarupa tu na didok ni Amang Sintua, calon Sintua BM Manullang, tonggo, masalah attitude, sikap pelayannya. Sungkun-sungkunna, apa upaya HKBP untuk mengantisipasi itu? Dung i sian Amang Sintua Solidar Sinaga nangkaning, menarik di nasida i ma, adong di huria, di target ni hurianta HKBP on sijogal bauk. Nangkin didokkon amang i ala memang amang Oki do, Amang Sekjen nami, sekben na lama dison, jadi otik godang diboto do masalah sentralisasi. Jadi sentralisasi on adong do sijogal bauk. Nangkin sungkun-sungkun nasida di dia do on, di target huria do on, manang na di resort, manang na di distrik, manang na di pusat. Sian Amang Sintua BM Simanjuntak nangkaning, HKBP, holan HKBP nama na mempertahankan budaya Batak. Alai boi do direkrut jemaat sian HKBP tu gereja na asing. Hape gereja na asing i ndang dipertahankan budaya Batak. Apa upaya HKBP agar tetap eksis, mempertahankan budayanya dan menarik kembali naung haruar sian HKBP? Pinasahat ma tu Amang Sekjen. Jadi marsantabi amang inang, asa boi dong huida angka catatan di sungkun-sungkun nangkin, hundul. Songon nidok ni amang pandita nangkin, na pinasahat ni Amang Sintua Ompusunggu nangkin, hira saurdot do tu na pinasahat ni Amang Sintua Manullang dalam dua hal. Yang pertama, taringot tu rasa percaya pada pelayanan gereja nangkin, jala adong do nian uraian panjang di penelitian i, alai deba sian angka na pinatorang nasida, ba ndang apala adong bedana. Ba songon i ruas ni huria i, ba laos songon i do nang tong angka pelayan. Padahal idealnya nian, karakter, keteladanan, partohonan pelayan harus lebih tinggi dari warga jemaat. Jadi tarsongon dia hahonaanna tu hita, memang sian hata ni Tuhanta pe mansai torang do, unang sarombang hamu dohot portibi on ninna Apostel Paulus di Roma 12 i. Ba boi do terjemahononta tong nian unang sarombang nang angka parhalado dohot portibi on dohot angka na sipaturion nang di tonga-tonga ni huria. Molo husinggung nangkin Johannes Warneck, adong do tong na arga marpartalian tusi didok. Tarsongon on hira-hira bahasa bebasna. Nian dao dope hita sian Kristus i. Alai nanggo apala tarida deba karakter ni Kristus i marhite ngolunta di lambokna dohot angka na asing digoari rupani. Jadi ala Hasil penelitian do i berdampak do na berpengaruh ketidakhadiran, ketidakaktifan, alani kurang teladan, ba i do umbahen na ingkon tangkas taondolhon taringot tuson. Jadi hira sarupa nangkin na pinasahat ni amang Ompu Sungu dohot Manullang. Suang songon i ma nang taringot tu jamita, pardomuanna tong na gabe deba ruas ni HKBP laho tu angka huria na asing. Tong do sadalan nangkin na pinasahat ni amang sintua Ompu Sungu dohot amang sintua Manullang. Tarsongon on ma nian amang inang. Sian segi hita parjamita, memang ingkon tangkas do paradehon jamita on sadenggan-dengganna. Hudok istilahna opat kata, khotbah yang benar, baik, jelas, dan membangun. Nanggo apala dok sitiopon. Molo benar ingkon marojahan tu hata ni Tuhanta, baik tarida situasina songon dia, apakah di duka, di sukacita, tempatnya bagaimana, asa baik, urutanna, sistematis, sian na mamonai, di tonga-tonga nang mangujungi, baik, jelas, termasuk cara penyampaian, membangun asa unang adong istilah manembahi gabe sentimen pribadi. Jadi sian segi pengkhotbah, memang hita HKBP ingkon tangkas paradehon jamita i dohot denggan. Alai laos paradeonta do nang ruas ni huria, asa parmingguon, tata ibadah, jamita, itu bukan untuk memenuhi selera kedagingan. Laris hian do nuaeng angka jamita-jamita na secara doktrin ni HKBP ndang tarjalo hita. Isarana songon on. Ancogari adong rupani marjamita, saudara-saudara, bahwa ternyata di dalam Alkitab kita menemukan bagaimana kunci untuk tetap awet muda, molo ninna ai tor dirgak do sude on. Manang, ternyata kunci sukses bisnis juga tersedia di dalam firman Tuhan. Yang percaya pada Kristus tidak akan pernah menjadi ekor, tapi akan tetap menjadi kepala. Dari mana jalannya semua jadi kepala? Tetapi inilah yang diminati oleh manusia ini. Hati-hati, ingkon tong do tajamothon, tapaingot ruas ni hurianta i, ai angka na songon on nuaeng, walaupun itu mengenakkan telinga, tetapi itu bisa menyesatkan. Percaya pada Kristus, engkau pasti sukses, engkau pasti makmur. Dari mana jalannya? Kristus tidak pernah menjanjikan kalau mengikut Dia akan kaya raya, nggak pernah. Saudara-saudara, kalau saudara percaya pada Kristus, penyakitmu pasti sembuh. Dari mana itu dasarnya? Tapi itu yang dicari oleh dunia ini. Oleh karena itu, tugas kita juga paingothon ruas ni hurianta i, molo tabege jamita, atik tung tadok ma songon sinangkinan i rupani, ndang songon i dipasahat parjamita, dia masih tetap duduk merenungkan, jaha Bibel i mulak-ulak. Jadi dua na ingkon tahobasi. Parjamita tahobasi, sitangihon jamita pe, asa unang terkecoh oleh dunia ini. Karena dunia ini pintar. Di luar sana dipelajari bagaimana memasarkan gereja. Cara memasarkan gereja, cari psikologisnya bagaimana. Jadi anggo na songon i do tong nuaeng ruas ni hurianta on, ba laho ma imana tusi. Jala ndang adong disi audit, amang inang. Milik pribadi do nuaeng i sude on, atas nama Tuhan. Ingkon paboaonta nuaeng HKBP, hepeng ni Tuhanta do nian, alai jelas peruntukan, jelas audit, ditiktikkon, disan. Ba margoni-goni diboan hamba Tuhan hepeng on. Bisa hidup di apartemen super mewah atas nama Tuhan. Manat tajamothon ruas ni hurianta i. Jadi, mauliate dipasunggulhon amang Ompu Sunggu dohot amang Manullang, angka teologi sukses di luar an, molo songon i pe hita na mar-HKBP on, i ma dilehon Tuhanta tu hita. Sandok molo ndang apala songon na tahirim jamita i, adong do kesempatan merenung hundul disi, manjaha, martangiang, Bibel i marulak-ulak saayat direnungkan, songon i ma, daripada masuk tu angka na so jelas na tagoari nangkin. Molo na pinasahat ni amang Sinaga nangkin, sasintongna holan godangan masukan, alai salah satu nangkin na marpardomuan tu tipe-tipe kepribadian ni Pak Sigit on tu sentralisasi. Tarsongon on, amang inang, ala sekjen do memang mangurus hepeng on. Na jolo tingki pilihan dua, ndang apala na jolo dope nian, hira lobi sataon na salpu dope. Boi dohonon loja hian do pardalan ni pilihan dua i tu kantor pusat. Boha ma parlojana? Di huria, liling jo di huria on pilihan dua on. Dung ro verifikasi sian resort, bah, hepeng pusat bah itiop hamu. Dung isungguli, ditongos ma tu resort. Parkir ma jo di resort liling. Ro ma verifikasi sian distrik, ai na boha do hamu on? Itahan hamu hepeng pusat pilihan dua bah, ninna. Iuncak ma sian resort tu distrik. Leleng hian mardalan on, satonga taon sian huria tu resort, satonga taon nai sian resort tu distrik, alai ulleleng ma parkir di distrik. Loja hian nangkok. Anggo na hubasa ni amang praeses nian ndang pola songon i nian, dison do nasida bersaksi. Alai adong do distrik, di tingki laos serah terima pe asa dietong, bah, ai 700 juta nai bah pilihan dua, ninna. I pe asa dikirim, jadi loja hian do saleleng on martungkot-tungkot pardalanan ni pilihan dua i sian huria sahat tu Pearaja, ala timbo muse Pearaja on, bah, hira maol hian do nangkok tu pusat. Pinda ma hita nuaeng tu sentralisasi. Ndang apala tangkas dope kajian, alai ba tanda-tanda on molo binereng data, nga di-input di data rupani nasa on, alai na terkirim nasa on. Ndang apala adong dope kesimpulan nuaeng, amang, taringot tuson, takaji ma tu jolo, alai pangkirimon ma, asa anggiat boi nian mardalan dohot denggan, ba tapadalan ma on. Molo taringot tu pardomuanna, hira persen na dia do di hita na opat na nidok ni Pak Sigit on, ba laos sian Pak Sigit do on di hampir semua organisasi, tarhira songon i do persentasena. Nang pe ndang adong apala penelitian tapatupa. Amang Manullang nangkin sekaligus nga hurespon, tingki merespon amang Sintua Pusunggu, ndang pola be, na parpudi nama, sian amang Simanjuntak, toho do i sada tahamauliatehon halak Batak on, ala tahaporseai adatta i pe silehonlehon arga do sian Tuhanta. Holan on tutu ndang asal na dibaen goarta i, amang inang, nda, urutanna i, Huria Kristen Batak. Na dia parjolo? Boasa ndang Huria Batak Kristen Protestan? Boasa Kristen Batak Protestan parjolo hata Kristen? Lapatan ni i, na ingkon hakristenonta i do taputu jolo, nang pe habatahonta i silehonlehon ni Tuhanta. Jadi molo adong tantangan ni sarana songon na pinasahat ni amang Simanjuntak nangkin, angka dongan na so HKBP, rupani masuk tu HKBP, manang hita HKBP ndang apala hot-hot be budaya ni Batak i. Ba sandok tu jolo anggo na mar-HKBP on, saleleng adong HKBP di hasiangan on, ala silehonlehon ni Tuhanta do angka adat na denggan, ba sandok ingkon torus do sahat tu jolo ciri khas manang habatahonta i adong di HKBP angka na samarala tu hata ni Debata. Alai secara khusus ma na pinasahat ni amang Simanjuntak mengenai taringot tu peningkatan on, dison do amang praeses, haputusan ni rapat praeses, haputusan ni rapot MPS, angka amang angka inang, ingkon sepakat do sasintongna HKBP, molo tung patimbohu pe target i, asa di taon on sasintongna nunga ingkon semangat saurut hita sude, beranjak dari 32% ke 70%, sasintongna ingkon aktif nian taboan mulak aktif marminggu ruas ni hurianta i. 70%. Jadi molo na jolo hea adong motto ni HKBP boan sada nari, molo berangkat sian semangat haputusan ni rapat praeses, haputusan ni MPS 70%, ingkon sude do hita bersemangat boan sude mulak. Jala ini hanya bisa terjadi kalau kita semua kompak. Molo kompak hita sude pangula gok tingki 3.200, kompak dohot sintua sude 40.000 lebih halak, kompak do sude ruas ni HKBP. Ndang holan ulaon ni parhalado. Alai secara khusus ma hita parhalado. Anggo jongjong ma au sada, mungkin tips mancaringkot. Huingot natuatua i na jolo, ndang apala ingkon songon i nuaeng. Ala gelleng do huria on di Parlilitan, molo adong na so marminggu sahalak pe ruas ni huria, natuatua i ndang sanga mulak tu jabu, nunga sian gareja langsung mangarahon donganna manopot aha sialana umbaen na so marminggu. Gabe anggo di tingki i ala metmet, boi do hampir 90% sai marminggu ganup ari Minggu. Mungkin nuaeng ndang apala songon i. Apalagi HKBP Batam on mansai balga. Alai manang na beha pe molo dibaen pengorganisasian songon dia, ise mangurus ise, ise manjumpangi ise, ba sandok boi do i. Alana tarsongon on hita adong dua horong nuaeng HKBP on, nga hudok di tingki bona taon, di distrik on, na ingkon rap hita botul-botul mangkirpasi. Na umborat. Sada i ma na hugoari tingki i horong HKBP kapal selam. On ma songon kapal selam i nga taboto umleleng do imana i toru ni laut i. Sian dia ma botoonta HKBP kapal selam on, annon ma i tanggal 24 Desember, dison ma parmulluk ni HKBP kapal selam ala godang hian gareja ni HKBP martaratak kiri kanan di jolo, ndang siap be di bagas gareja di balkon ala disi ma ro. Alai tanggal 26 lonong ma muse tu toru ni laut i mangareak-reak disi, paima mullop taon na ro tanggal 24. Alai na umposa horong na paduahon i ma na hugoari tong di bona taon i HKBP bangke. Kristen mayat. Dung mate pe asa binoto na ruas ni HKBP. Jadi hobas amanta sintua, amang pandita, tu ganggang i, tu lorong i, tu sektor i, ai tu dia hamu amang, ai mate amanta si anu, bah, ai ruas tu dia amang inna. I do, i sektor on, i do, bah. Ai boha, ndang hea binereng amang partangiangan manang na tu gareja manang na boha. Dung mate i pe asa binoto na ruas ni HKBP. 28 taon na salpu pe amanta on parpudi marminggu, tingki tardidi sian pudan i. Ba dung i dung mate pe. Jala hami di bona pasogit nga hudok tu amang pandita, tamba do jenis ni mayat tu bona pasogit ala adong goarna mayat kiriman. Jala angka dongan pandita di bona pasogit lebih semangat do mangubur mayat kiriman on. Ala adong do konsekuensina tong. Nian sarupa do hami, songon do amang praeses, pandita resort, anggo pandita ni HKBP ndang ringkot di hami amplop. I do. Memang amang pandita. I do, alai anggo isina i hubuat hami do amang. Ai tersinggung hamu antong molo nibolongkon do isina nang i, anggo isina i hubuat hami do. Jadi on ma nuaeng parsoalanta, tarlumobi na dua kategori on tugasta sian 32 tu 70%. Alai sada na mancaringkot, cara itu penting. Cara. Jotjot do niatta baik, jotjot do tujuanna mulia, tapi kita cara masih berpikir. Ala on pengujungi ni sesi sungkun-sungkun on, boi do gambaran na songon on, kebetulan hami di Medan, adong dongannami cerita, adong halak Tionghoa disi, ternyata adong do hape pananggaon santabi amang inang sampe 30 juta sada. Baru pe binoto. Jadi, arga hian do pananggaon, sipanganon ni on pe, sampo ni on pe, biaya hidup ni panangga sisada-sada on, umarga do sian sada mahasiswa Nommensen, biaya hidupna. Molo laho tu luar negeri, tuanna on adong do hape penginapan ni pananggaon. Molo marsahit adong do dokterna. Molo laho merias adong do huhut salonna. Marsahit ma sahali panangga na sigodang arga on. Dilean dokter hewan on ma miak semacam miak ikan. Dung i tarsongon on ma ibaen inanta on, tanganna maniop rungkung ni panangga on, sendok na balga ma ubat on, boti isotsothon ma, mangupir ma panangga on, mangamuk songon on, itamparhon, madabu ubat on, sabur, mangamuk tuanna i. Las diboto ho do magom, ho do na marsahit, songon i balga biayam, irawat ho, mangkatai rupani si hera, mangkatai tu jolma, las diboto ho do magom, saburna i songon on, mangamuk, itinggalhon. Na mambaen tarsonggot inanta i. Dung itinggalhon masuk muse, dibereng tung ias situtu, didilati panangga i santabi ubat na sabur di lante on. Gabe ro kesimpulan sada. Yang ditolak B1 bukan obatnya, tapi caranya. Marbisuk ma hita, Amang, molo taparsiajari HKBP on, jotjot do hita gagal di cara. Nang pe niatta mulia, tujuanta denggan do. Ai sarupa do molo nilibas dakdanak, ala ni holong ni rohangku do tu inna amanta i, sai sintong na margabus do hita i. Holong rohanta tu ianakhonta, ya. Alai tingki talibas, molo tasungkun tu rohanta, ndang na holong rohanta, na so memang tartaon hita do emosinta, umbahen na talibas dakdanak on. Sarupa do molo adong nuaeng sada ama naung leleng, calon-calon HKBP Bangke. Semangat do hita nian. Ro pandita, ro fungsional, diakones Bielpro, iarahon sintua, laho manopot sada jabu rupani. Alai na ro on hita, wajah on pe nga wajah menghakimi songon na ketat, holan pajumpang pe tu parjabuan amanta on, amanta i pe nga hitir-hitir. Ai nga ro rombongan parhalado. Hundul-hundul, so na tegang. Boha i, baen amang pandita ma, ninna, daong. Angka sintua ma jo parjolo, ninna sintua. Jadi boti do amang, ninna sintua ma rupani. Ai huboto hami na saleleng on hamu ndang aktif marminggu. Jadi nuaeng ro hami, ndang na so adong ulaon be hita. Masiantusan do hita, hamu na sibuk, hami pe angka na sibuk do hami, ndang na so adong ulaon hami. Ninna imana. Jadi nuaeng ho ma manontuhon amang. Molo naeng tu surgo do ho, marminggu ho. Alai molo naeng tu naroko do ho, partahanhon, unang rohona. Molo burju amanta i, mulak hita marolop-olop. Alai molo tinggi do tensi dohot emosi ni amanta i, tu naroko ahu ho ro, aha urusanmuna sude, ninna molo ninna, boha. Jadi boi do cara tong tapangido bisuk sian Tuhanta. Jadi na denggan, ba tarsongon on do amang, ro hami nuaeng ison. Na masihol hami pajumpang dohot amang. Di tarsongon on do nian amang umbahen na ro hami. Ba marolop-olop ma amang tondinami. Las ma rohanami angka parhalado. Molo boi nian amang, sauduran ma hita, rap ma hita mamuji Tuhanta i di gareja. Jadi hupaima hami ma amang da, ari Minggu mansai las rohanami ningon. Molo marhite halambohonta i dipangke Tuhanta ma mangkuling amang, nga tung ro halak on, parhalado on. Gabe taronjar rohana, tapuji Tuhanta i las rohanta. Molo tung marjogal pe, ndang adong tuntutan ni Tuhanta i tu hita ala nga tangkas tatopot, tapangkulingi sian nasa holong, cara penyampaian pe nga denggan. Jadi ulala tarsongon i ma amang. Taringot tu na sada on, ala ndang i be tahatai annon tu na mangihut. Jadi semangat ma hita sude, kompak hita sude, boi do marhite angka ianakhon on nuaeng, guru sikola minggu taparlengkapi, asa ianakhon ni angka sikola minggu on boi ma mangkulingi natorasna, belum tentu parminggu natoras di sikola minggu on. Ai anggo dakdanak i sai dionjar do. Alai natorasna ndang, boi do marhite pendekatan na songon i. Jadi sude ditonahon guru sikola minggu ganup ari Minggu. Ditonahon angka dakdanak. Ajak ya, bilang sama bapak mama supaya bergereja. Sandok hulala di parsermonan amang pandita resort, di dia pe boi do tapingkirhon cara na dumenggan, asa anggiat tujuanta holan sada do sinangkian i. Naeng bangkit nian sian kecenderungan naung menurun on, marhite na kompak hita mamingkirhon cara naung muli, boi muse mulak marminggu mangkasiholi. Apalagi angka na itangkoi halak di san nuaeng na so jelas. Ba sandok kompak ma hita laho mangarahon. Tarsongon i ma jo amang pandita. Selanjutna pinasahat ma tu hamu amang, songon dia do amang. Mauliate di amang sekjen. Sada na hukutip nangkaning, ndang apala isi i, cara i do. Cara i do, cara mamboan mulak, cara manjamitahon, ba taparsiajari ma ulang cara i. Marende jo hita jo saayat. Unang isi be parputinta te. Oh, nga ro be. Pak Purba. Nomor 56. Ai lulu. Nomor 516. Nang pola buru-buru hian gabe maribak annon buku ende i. 516. Bege joujou ni Jesus i, taendehon ma ayat 2. Roma ayat 2. Ho diarahon Jesus i, silulului na mago i, togihon ma tu Jesus i, na loja na maheu i, sai lului, sai lului, birubiru na mago i, sai lului, sai lului, mulak roha ni tu Jesus. I ma. Jadi aturan break hian nama hita. Minum kopi tes, alai hudokkon tu panitia, laos dison ma hita. Alani i ditaruhon panitia ma tu mejanta be kopi tes dohot snackta i. Dung i tu angka dongan ama na ingkon rutin mangidup, boi ma sada-sada, sada-sada mangidup. Na jelas cara i do. Ya. Cara mangalehon kopi tes i, cara mangidup i annon, boi ma sada-sada hita annon tu teras an. Ya, i ma hupikir angka amang dohot angka inang. Dung i tabuka ma muse termin na mangihut. Oh, langsung ma, Pak. Oke. Pinasahat ma jo tu muse tu amang sekjen. Ai hupikir laho habis nangkin sesi hape. Pemaparan sesi na paduahon. Annon. Jadi adong dope annon sasesi nai amang, tatorushon ma satongkin nai nama on, habis sesi na parpudi, terakhir on boi ma annon amang. Adong dope sesi tanya jawab annon. Ya, jadi nga didok amang pandita, agak lebih rileks ma hita. Ala on judulna jala dos ma panimpuli sesina amang inang. Nga hupajolo nangkin ringkot do adong pemahaman bersama istilah asa marhite sian i boi mura hita. Jadi saumur amang inang molo tajaha di Google, tabaen bahasa Inggris mangalului hata Inggris ni on, spirituality, boi do adong jumpang hita 1 juta penjelasan, jala jumpang hita do angka arti na menyesatkan disi. Gariada santabi adong do disi spiritualitas na sesama jenis. Adong do disi spiritualitas perang. Jadi angka naung maralo tu makna kata na sebenarna. Jadi molo di hita hakristenonta spiritualitas, tarsongon on ma amang inang asa ummura, belajar sian sada teko manang ceret. Molo songon na pauli hupi on, sian Google do, ndang i jabu ni sekjen on amang inang. Tung gabe annon laho roha ni angka dongan, habis do sentralisasi manuhor inventaris. Inventaris i sekjen na rohamu, holan laho pamurahon hita do. Tarsongon on, ceret on, teko on. Teko yang berisi teh itu pasti akan mengeluarkan teh. Ro pas inanta nangkin mambuat tes. Tuson, dituangkan. Jala adong dison. Tidak mungkin teko berisi kopi mengeluarkan tuak. I isina i do. Tarsongon on rupani amang inang na i aek on. Tangkas taida bersama aek on. Molo i di kemasanna, di botol on, aek, air putih, dituangkan, pasti do air putih. Sai coba jo amang membuktikan. Sipata agak hurang meyakinkan, boi coba sahali nai. Ndang adong keraguan amang, memang ala air putih di bagasan, air putih do na ruar. Tarsongon i ma pamurahon hita mangantusi spiritualitas on, hita jolma on pe amang inang, hita na pungu on, sude jolma, kata-kata yang keluar dari mulut ini. Nuaeng tamba, jari-jari yang mengetik di handphoneta i, di grup WA, di media sosial. Ekspresi wajah. Perbuatan keseharian itu ditentukan oleh isi dalamnya. Aha na di bagasan roha. Jadi sangat-sangat ditentukan. Lapatanna molo ias do roha on di bagasan, denggan do roha on, pasti do sudena on na tagori nangkin, hata, ketikan, ekspresi wajah, pambahenan siganup ari, pasti do angka na uli na denggan. Dan isi dalam itulah yang terkait dengan spiritualitas, manang di hata Indonesia kerohanian. Manang molo ingkon ringkot saotik kata penjelasan. Spiritualitas sian hata spirit ma i di hata Inggris, lapatanna Roh Kudus di hata Indonesia. Nga taboto amang inang manang na dia pe kata, definisina ingkon tangkas borhat sian makna kata dasar. Jadi ala sian hata spirit, Tondi Porbadia do spiritualitas. Tontu ingkon adong do pardomuan ni pengertian definisi ni spiritualitas marpartalian tu Tondi Porbadia dohot ulaonna. Jadi boi ma dohononta molo tabaen definisi singkat spiritualitas, i ma kehidupan orang beriman yang sengaja agak berbeda hurufna i binaen mangondolhon angka amang, angka inang, kehidupan orang beriman yang satu didiami, kedua disucikan, dan yang ketiga dipimpin oleh Roh Kudus sehingga menghasilkan buah-buah Roh. Jadi ngolu na ginohan ni Tondi Porbadia jala patar marhite-hite ngolu siganup ari. Hira i ma molo baenon definisi. Manang asa ummura hita molo sian Bibel, tardia ma dohonon hata spiritualitas on. Borhat ma hita sian Galatia 5:22-23. Aha do spiritualitas? I ma songon na nidok ni Galatia 5 i, adong patar parbue ni Tondi. Jala laos boi hita, angka amanami, inanami, hita parhalado, laho pamurahon angka ianakhonta mangapil parbue ni Tondi rupani, sekaligus ia parbue ni Tondi on boi ma disingkat di hata Indonesia KSD 5KP, asa ummura. Tarsongon i do tong pendekatan metode pengajaran asa boi mura sikola minggu, remaja, pemuda laho mangapil. Buah-buah Roh, KSD 5KP. KSD i ma kasih, sukacita, damai sejahtera. 5K, tinggal mangingot na dia parjolo. Kesabaran, kemurahan, kebaikan, kesetiaan, kelemahlembutan. I ma 5K. Dung i sada nai P, penguasaan. Manang di buku endenta i, tardia ma definisi pangantusion ni spiritualitas. Huarahon ma tong hita amang inang, asa lagu wajib on di hita, hita parhalado. Laho maragenda ho amang, taendehon jo ende wajib on, 467 ayat 4. Mansai uli hata ni ende on. Jala on do boi molo mangalusi aha do spiritualitas mangihuthon buku ende, on ma 467 ayat 4. Uli situtu. Sai papulik rohanami gabe pangoloi di Ho, roha nangkin. Asa marsahala hami laho manghatindanghon Ho. Baris patoluhon i ma, ingananmu rohanami, isi ni teko cerek nangkin. Ingananmu rohanami, Tondimi manggohi i. Pangke dohot ngolunami gabe ulaulami. Nang so marmusik, denggan do taendehon sahali jo amang. Sai papulik, dua, tiga, ya. Sai papulik rohanami gabe pangoloi di Ho, asa marsahala hami laho manghatindanghon Ho. Ingananmu rohanami, Tondimi manggohi i. Pangke dohot ngolunami gabe ulaulami. Ida hita amang inang, molo tamulai ulaonta i manang maragenda, manang manopot angka na marsahit, molo marjamita hamu di punguan marga dohot angka na asing, manigor marasing do kualitas ni pelayananta i molo tangkas lagu wajib on tapatujolo andorang so tahobasi angka ulaonta i. Jadi dohononta ma hira kesimpulan, tarsongon dia ma spiritualitas parhalado on, tarsongon on ma na boi dohononta. Dia ma spiritualitas parhalado? I ma parhalado yang disucikan, didiami dan dipimpin oleh Tuhan, dan membuahkan buah Roh, seperti Galatia 5:22 sahat tu 23. Sian i ma hita borhat amang, nian godang do di bahan na hupasahat hami, nga manang na piga hira sihobasanta, alai ala di partingkian, huhilala ndang apala sude patorangon, alai tasinggung ma jo manang na piga na dua on ma, terutama sada dua mangaratai satongkin laho panimpuli sesi on. Molo tajahai tugas ni parhalado, sasintongna terutama sintua amang inang, on do nomor sada. Menggembalakan, marmahani. Nga iondolhon amang praeses dohot amang pandita nangkin. Di mulana ndang maragenda sintua. Molo tajaha agendanta i, tangihon hamu ma patik ni Debata ninna, sian mulana pandita hian do anggo na maragenda. Alai tamba ma tugas ni angka amanami inanami sintua, ala mangerbang HKBP, nuaeng 3.800 jemaat, jala pangula gok tingki 3.200, gabe maragenda ma angka amanta inanta sintua. Anggo tugas utama sian mulana dohot di poda tohonan marmahani on do. Jadi i ma jo nuaeng tugas utamanta on. Na di na marmahani on, taida jo sian piga masalah na hudaptarhon di paper i, taida ma jo amang inang dua na mansai nalnal nuaeng siadopanta, boha do hita hadir di songon parhalado na bagian na marmahani on. Na parjolo on i ma masalah meningkatnya stres ni jolma nuaeng. Jala bingung do iba. Ai boasa dung makmur nuaeng kehidupan on justru gabe mura-mura jolma stres. Ia na jolo di bona pasogit kehidupan begitu sederhana, ndang apala songon i stres ni jolma. Ia nuaeng nga lebih dumenggan kehidupan, lebih sejahtera, penghasilan, alai stres. Dia mambaen? Sedikitnya umbaen na stres jolma on nuaeng di zaman on, angka amang inang, ada kecenderungan manusia menanggung tiga beban sekaligus. Sada pe nga borat. Hape adong muse do sampeate memegang beban tolu. Beban pertama adalah beban masa lalu. Dia ma i? Adong ma on na berkaitan tu kegagalan masa lalu. Ndang sai denggan be ingot-ingoton kegagalan masa lalu. Apalagi hita misalna angka na marumah tangga sandok sai unang adong mangingot-ingot. Ai olo do songon i rupani. Ai sarupa do nuaeng amanta dohot inanta, adong hian do sipata donganna manang na boru dia na asing. Hape nga marpahompu sai tong diingot-ingot. Ba lapatanna molo songon na remek pe inanta i jabu, amang. Ia tung on ma hape saut. Ancugari pinajadi hian boru Tobing i ndang songon on nasib niba, ninna ma na muse kan. Nga sursar be annon i. Alai godang do halak sai diingot-ingot dope tusi laho mangadopi nuaeng. Jadi seperti ditarik ke masa lalu. Sakit hati simpanan puluhan tahun. Sampe hubaen dison nuaeng, apalagi hita halak Batak. Orangnya sudah mati, tapi sakit hatinya tak kunjung mati-mati. Sai dipaingot-ingot. Jala on ma amang inang, beban yang paling merusak. Boi do pengaruh masa lalu. Amarah, sakit hati, kebencian, kecemburuan. Berengon songon i do on, ala ni aha? Sada pe on, apalagi marpungu opatna. Tidak mungkin ada yang bahagia, hati damai kalau seseorang menyimpan amarah. Tidak mungkin. Jadi mansai borat hian do beban masa lalu on. Hape dung i ro ma muse beban na paduahon, dia ma i? Na taadopi real keseharian. Bisa saja merindukan berada di tempat atau suasana lain. Bayangkon hamu ma jo amang nuaeng, minatmuna di pantai do, santai, alai ingkon ison do, apala ari Sabtu on pembinaan muse, ancugari adong jo rupani na songon i, ba loja do hamu na hundul on nuaeng da. Na untung do ndang adong na songon i nuaeng hita na pungu on. Pas. Ndang adong na mangaku maksudhu, Pandita. Borat do boanon i. Gangguan hubungan keluarga, manang na boha ma on. Nga taida tong di angka pangkataion. Apalagi hita. Adong muse survei na parpudi on na mandok, 80% ninna hubungan mertua dengan menantu bermasalah di halak Batak. Boha ma i. Borat do tong boanon on. Keluarga menderita penyakit, beban pekerjaan, dohot angka na asing. Tamba ma muse on muse ma da. Na dua on pe nga borat, adong dope hita on jolma on di portibi on nuaeng menanggung beban ketiga, beban masa depan. Ndang jelas dope nuaeng, alai nunga gabe terbeban, gabe mangorui las ni roha sadari on. Tu na so jelas dope, dia ma i. Kuatir masa depan. Boha do pekerjaan, boha do pensiun. Ai hami pe amang inang angka pandita on, molo so togu haporseaon, olo do tong mananggung beban masa depan nuaeng. Ai molo hamu angka na di swasta, pegawai negeri, pensiun, hami pandita, holan istilahna do berbeda, pansiun. I do tong. Jadi boi do hami, dongan nga songon on, nga songon on, hape iba Perumnas pe ndang adong, ninna rupani. Ndang jelas dope, 5 taon nai nga itarik sian jolo tu nuaeng. Dung i muse kuatir taringot tu dakdanak. Hira sude do hita mangkilala, amang. Ba jujur ma hami nuaeng, dua dakdanak i. Nga 24, ala agak tobang hian iba marhasohotan. Nga tong, ai boha do nuaeng 24. Ai boha do. Dapot jodoh do nuaeng on. Nga tolu nian sohot, sada nai nama, tonggo si sada-sada on i holsohon torus. Siampudan on. Holsoan tu dia. Ba dung i ro siampudan on rupani, ipaboa ma tu bapakna omakna, nga adong calon. Ai tor marolop-olop tondi ni amanta on inanta on. Iboan ma. Songon na mangkatai 15 menit. Iparohahon amanta on. So sian tu rohana. Dung mulak parompuan on mangkatai tu inanta i. Au sangsi do mamereng parompuan on. Songon na jabir do huida nanggo on. Atik non ma mambaen au marsogot stroke, inna ma na muse. Sai dibayang-bayangkon na so jelas. Hape kan boi do manontuhon nian pendekatan ni amanta inanta i molo tung jabir hian pe, ba boi do gabe burju, ndang i. Jadi boi do sai dirimang-rimangi na so jelas, nga itanggung sampe naeng mempersiapkan stroke. Holan laho mamingkirhon ni on. Godang. Kuatir aneka jangan-jangan. Ya, apalagi nuaeng pilkada bulan 11, pandita nami. Godang do nuaeng on. Na dijagokan ndang gol, boha do nuaeng on. Pertarungan sengit. Jadi bayangkon hita ma jo amang inang nuaeng. Molo pola do sasahalak menanggung tolu boban sekaligus, i do umbaen na hudok nangkiningan i, angka dongan on sipata, ala ditarik tu pudi, ditarik tu jolo, idondoni beban masa kini. Disi ma mulai aura sukacita, kemampuan tersenyum mago. Ia sugari tagambarhon i borat ni boban i, tarsongon on ma jo nuaeng amang. Na i. Jadi ala paborat tu boban on. I do. Sengaja hubuat gambar on amang inang, adong do pardomuan ni on tu hita parhalado. Na parjolo, molo taporsan boban na paborat tu, ingkon ingotonta do anggo na menderita tangkas hita do. Anggo halak tarsongon gambaran on, ida hita jo nampunasa ni on na i. Anggo di utok-utok ni amanta on, kalkulator do, sadia harugian sadari on. Ai so adong nanggo apala rohana na i tu bae on na i, nanggo apala otik, ndang adong. Tu on do, tu ugasan na i do laho rohana. Songon i manang na lewat. Tarsongon di hita rupani i na menderita, amak tahe da. Asi ni roha ni ompung ni si Sahata i. Intak ni i do i. Anggo na menderita tangkas, ni on do molo paborat tu. Alani i do amang inang nangkin tolu boban on. Binsan pajumpang hita. Basa dok, songon hata ni Tuhanta. Boban na ingkon sitanggungonta, songon didok Tuhanta do, kesusahan sehari cukuplah untuk sehari. Ai sidangka sadari on pe nga borat. Apalagi ditarik tu masa lalu. Ditarik muse tu na so jelas tu jolo. Alani i ma na hudok nangkin mulak menyegarkan ulang, disi ma parmago ni kemampuan tersenyum ni godang jolma di jaman on. Diboto hamu do angka amang ise do na merayakan kehidupan, na boi dope mengkel alami di jaman on, Asa tangkas ala sian bona pasogit hami ndang adong di Batam na songon on, halak on nama nuaeng na botul-botul menikmati kehidupan. I do. Ai boasa na ro hamu? Ndang adong pola terbeban tu masa lalu on, ndang adong. Ndang pola pusing pikiran ni on mamingkirhon Perumnas di masa depan, lomona tu dia ma na mulai. Apalagi songon hami parhalado tung so adong pikiran ni on mutasi, lomona. Mutasi manang na tu dia. Boasa, on pe alkitabiah do amang inang na pinasahat on, boasa songon i. Di buku na badia di Bibel, holan tu hita jolma do disurathon di Kejadian 1:26 sampai 27, manusia itu gambar Allah. Holan tu hita do. Kekhususanta jolma do didok hita on gambar Allah. Ndang hea didok tu halak on na gambar Allah halak on. Salah satu ciri gambar Allah, i ma. Molo tajaha Bibel piga hali didok Allah tersenyum. Lapatan ni i, jolma gambar Allah diberikan kemampuan untuk tersenyum, tertawa, bersukacita. Hape nuaeng amang inang, nga pinda be kemampuan on tu angka donganta on, tu halak on. Di sadari on. Ba molo tung ibuat halak i pe na di hita i, ba sandok, so tung lupa hita amang inang mambuat mulak, menyegarkan ulang las ni rohanta i. Jala marana molo naung hilang kemampuan na mengkel on, adong do ahli psikologi di hita, dison. Jadi, ahli psikologi do mandok songon on amang inang. Apalagi molo adong dope dakdanakta, pahompunta. Ingkon mengkel do dakdanak on sadari 400 hali, asa boi sehat emosina, cerdas utok-utokna, sehat nang pamatangna, 400 hali. Lapatanna songon on. Hahaha, inna dakdanak on sada hali dietong sada. Ingkon 400 hali. Asa sehat pertumbuhan. Alai ninna angka ahli psikologi on kesimpulan, sesudah dewasa, on ma sinangkian i, ala pagodangku mamingkiri masa lalu, pagodangku membayang-bayangkan yang tidak jelas di masa depan, mangadopi situasi nuaeng, hilang ma kemampuan na 400 on, mago 385. Jadi molo mengkel dope hamu amang sadari 15, sadari, pinuji ma Jahowa, normal dope hamu sude. Alai unang lupa hita, nuaeng songon na tadok i, torop jolma on na 15 on pe ndang adong be. Sian Simanogot sahat tu Sibotari ketat torus wajah on. Ai bayangkon hamu ma jolo molo amang praeses on Simanogot sahat tu Sibotari ketat. Ise do olo ro tu kantor distrik? Ba tung na adong i. Na tuan i do tukang senyum amang praeses on da. Luar biasa do. Jala na umposa nuaeng ndang holan nol sian Simanogot Sibotari, nga tung torop jolma on minus. Minus 3, minus 5, minus 15, dia ma i? On ma halak mulai sian Simanogot sahat tu Sibotari mangamuk torus. Molo inanta do Simanogot, anakna siangkangan jo ditunjangkon, kehe ho sikola inna. Pinda tu siampudan, didurusi do, ai ngali ra kehe, parpudi amanta i nama. Tong do didurusi inanta i amanta i. Jala songon na tadok nangkin, ise pe halak kemampuan nunga tersenyum, ndang adong be kemampuan tertawa, ndang tahan muse on mamereng dakdanakna manang pahompuna mengkel. Nga songon na tegang amanta on, dibereng mengkel dakdanak, mengkel dope babani on, pak, ninna imana. So diboto ho amongmu godang sipingkiran, ninna imana muse. Padahal dakdanak sedang menjalankan tugasna. Jadi molo tahatai nangkin termasuk parmingguon, ia tung tabangun jo suasana na sukacita sian gerbang i. Tatiru angka na uli na di gereja na asing, adong penyambut sian tamu tersenyum, horas amang. Ayo, ketat-ketat tian hita na mar-HKBP on, olo mabiar ro dongan. Jadi sian dia do on, boasa didok sahali nai, ba molo tung dibuat nasida pe, ba rohana ma disi. Ai nuaeng asing muse on di Parapat, nga mangallang Supermi on. Nga minum teh botol dohot Coca-Cola halak on. I do. Gratis muse sian warung i tong. Jadi ndang adong pola bebanna. Ba sedangkan hita lobi sian i nga boi sasintongna lebih mantap hita. Lebih banyak tersenyum yang sehat. Jala di tonga-tonga ni keadaan na songon on, na godang tingkat stres on, godang ma jolma on nuaeng mencari jalan keluar, tetapi banyak di antaranya justru membawa ke penderitaan yang lebih dalam. Sada contoh di hami di bona pasogit. Tarsongon on ma. Disobur ma. Molo songon na godang sipingkiran, songon na ponjot, disobur ma. I do. Adong do orang tua ison pandita nami di Batam? Adong do. Antong ingkon studi banding do par Batam tu Toba. Di Toba nga adong nuaeng sada peraturan. Manang na piga, manang na sian pamarenta, manang na kebijakan lokal, ndang huboto. Di dinding ni warung tuak on nga jelas disi balga disurathon. Satu gelas soal biasa. Nah. Dua gelas penambah darah. Inna manang na toho ndang huboto on. Anggo au paris nami nga mordong molo dua galas. Tiga gelas mulai terasa. Empat gelas lancar bicara. Lima gelas jalan sama rata. Enam gelas panggil ambulans. Nah. Baru pe huboto sian i ma dung lobi 20 taon huantusi tingki di sada huta au sebagai pandita. Ai lo maragenda sintua. Molo songon na hitir-hitir, olo do 5 skala Richter na maragenda on. Jolo singgah do tu warung i. Disobur manang na huroha tolu ma on, lancar bicara dang i. Manang na boha ma on, memang anggo agenda i hira na so do, ndang adong be na 5,8 skala Richter on. Alai berpengaruh ma tu kelancaran berbicara, tor marsuraki ma sintua on. Marhite-hite goar ni Debata Ama, ninna imana. Tor sega hian parmingguon i amang inang, ninna imana. Asik sora ni amanta on maragenda, ninna dang i. Jadi nuaeng godang hian rumangna. Laon asing ni tuak, godang nama orang menempuh yang, apa namanya, dia pikir bisa meringankan, tetapi justru membawa ke dalam penderitaan. I do umbahen na penelitian di Rumah Sakit HKBP Balige, 60% laki-laki yang name itu berkaitan dengan bagian internis. Ate-ate ma on nga masurbu ibaen tuak i dohot angka na asing, 60%. Jadi nuaeng hubege di kota angka parompuan asing muse, molo nunga stres, pagodang hu pikiran, ancit ulu, adong ditemukan nuaeng di kota na baru. Molo nga iallang Panadol nanggo satonga tangkar ndang malum dohot angka na asing, mura do ubatna ninna. Ndang hotong na sahat tu Batam on, alai Jakarta, Medan nga sahat. Molo nunga ancit ulu ni ina, nga iallang ubat, ndang malum tong ancit ulu, ilean amanta ma hepeng 2 juta, isuru ma balanja. Ba dung i selfie ma imana molibut i. Mulak, ba hamu par Batam on do tolap i tuan nami. Anggo di hami bona pasogit, molo pola do 2 juta na ra muse sahali ancit ulu, olo do dua hali saminggu. Nah, itu. I godang do nuaeng inanta, akhir bulan nga ibaen GBU, ai burju ma inanta on, sai tangiangkon iba, God bless you. Setiap akhir bulan ninna, itungku sahali. Ai boasa sai akhir bulan sai tangiangkon ho au GBU immu, God bless you. Antusionmu do, nanggo na hudok i, ndang holan God bless you GBU. Alai GBU i ma, gue butuh uang, ninna. I ma jo tusi. Na didok, solusi apapun yang ditempuh, hita parhalado pe ndang huboto manang na dia nuaeng, molo ancit ulu, ponjot pikiran, ini bukan jalan keluar. Jalan keluar songon na nidok ni, molo adong pe hata ST dison amang inang, ndang sintua on. Santo Agustinus dari Hippo, molo tolu partingkian on nuaeng, songon dia ma hita asa anggiat boi tetap bersukacita, energi melimpah. Tahubungkan ma na tolu partingkian on tu Tuhanta i, masa lalu, masa kini, masa depan. Songon na tarsurat dison. Percayakanlah masa lalu ke dalam belas kasihan Tuhan. Molo adong na menyakiti perasaanta, molo adong halak na mambaen hansit rohanta, ba sandok tapasahat ma tu belas kasihan Tuhan. Asa malua hita sian i. Dung i muse, percayakanlah masa kini ke dalam perlindungan Tuhan. Molo nunga tangkas taparsaulihon songon dia Tuhanta i di masa lalu, sadari on pe pasti do lindungan ni Tuhanta hita. Songon dia masa depan, didok percayakanlah masa depan ke dalam pemeliharaan Tuhan. On do pasuangkon semangat las ni rohanta i. Manang asa lobi tangkas, ndang sian santo, alai sian Tuhanta i sandiri. Di Mateus 11 ayat 28. Ro ma hamu tu Ahu. Tajaha ma jo rap, amang inang, sada dua ya. Ro ma hamu tu Ahu, hamu angka na loja jala na sorat, asa hupasonang hamu. Masalah na parpudi, sengaja on ala Batam, ruas ni hurianta on, generasi mudanta on, amang inang, taadopi do on. Boha do hita songon huria? Molo tadok nangkin naeng perjalanan panjang ni HKBP on, tangkas generasi mudanta on nian talean perhatian. Termasuk pangidoan amang pandita dohot sude angka amanami parartaon, di penganggaran tarida do songon dia perhatianta tu dakdanak tercermin dari anggaran. Hudok ma jo nuaeng, molo 2% do dibaen hamu anggaranmuna tu sikola minggu, sudah pasti tidak ada perhatian kita terhadap generasi ini ke depan. Tu remaja pemuda. Jadi huelek ma amang inang, termasuk laho manjagahon dakdanakta on, molo masalah do nuaeng narkotika on, yang tidak ada satu kota kecil pun yang tidak dimasuki oleh narkoba, talean ma gumodang anggaran tu sikola minggu remaja dohot pemuda. Hulala nga taboto on amang inang, hira 7 juta ma warga Indonesia nuaeng terkena narkoba, 1,5 juta tidak bisa disembuhkan lagi. Jala unang lupa hita, di na 1,5 juta on adong do nang ianakhon ni HKBP. Dung i muse 50 halak ma mate sadari ala ni narkoba on. Alai adong ma sada nai, anggo on marsomba 10 jari-jari. Anggo simanjujung annon pe. Pangidoan, sotung molo hudok on, sotung sundat hita masijalangan on amang inang. Masada on da. Molo pe songon na agak menohok. Dia ma i. Na on. Sigaret on. Ndang pola huroha, ndang pola songon na adong perlawanan huida. Mauliate ma. Tarsongon on amang inang, penderita akibat rokok on 1 juta ma on halak sataon. Kerugian ekonomi 300-an triliun per tahun. Ala ni sigaret on. Pengeluaran narkoba dohot konsumsi dohot angka na asing nai nangkian i, hami di Sumatera Utara, urutan sada ma hami Sumatera Utara nuaeng pengguna narkoba. Juara satu se-Indonesia. Jadi tarsongon on amang inang, umbaen na tahatai on. Dari tiga pengeluaran terbesar Indonesia keluarga, on ma urutanna. Urutan pertama belanja keluarga Indonesia itu adalah untuk membeli beras dan padi-padian. Asa mangan antong. Alai manigor ro ma urutan paduahon belanja ni keluarga Indonesia on laho manuhor sigaret on. Urutan kedua. Baru pe na patoluhon laho membeli lauk pauk. Tolor, dengke, dohot na asing. Dia ma na nidok ni on? Bangsa ini lebih banyak mengeluarkan uang untuk membeli penderitaan, membeli kematian, ketimbang yang membangun kehidupan. Na saon ma amang inang per hari mate ala ni sigaret on. Jadi ala ndang irekam do on, daong. Molo irekam, alai unang pola sahat. Tarsongon on. Molo adong na monding, unang pola pamura-mura hu hita mandok nga ialap Tuhanta. Marhite kenyataan on, nga adong hape on na laho sandiri. I do. Ala ni sigaret i. Jadi, umbalga do sigaretna sian tanganna, remaja, dihantam, habis dohot angka na asing. Jadi, i ma taringot tuson. Tugasta, generasinta on amang inang, pemudanta on. Asa anggiat nian, boha do tindak lanjut na ma pandita nami. Taundang remaja pemudanta on, taundang angka na ahli taringot tuson, tarsongon dia keadaanta nuaeng, tarsongon dia mangatasi, asa anggiat nian sandok generasi ni HKBP malua sian on. Ala semangatta nangkin boha do asa terus HKBP ini ke depan. Jadi parpudihian ma ndang adong tampilan be songon nangkin na hudokkon i, singkat ma amang inang, taringot tu parmahanion on. Anggo ndang pola tarida be songon ala terakhir sekali nama on. Intina amang inang, boha do kehadiranta, molo adong tolu kategori ideal, minimal, fatal, tu na ideal ma hita na marmahani, tu na ideal ma hita di paragendaon. Asa mura, contoh, tarsongon dia ma na ideal. Hadir hita amang inang, adong rupani na marsahit, ro hita nian ingkon pamurahon proses penyembuhan. Ro hita mengunjungi, ingkon patamba las rohana, patamba semangat ibana, patamba mura malum. I ma na ideal. Na minimal i ma marsahit rupani dongan di rumah sakit, ro hita, ndang apala pamurahon malum, alai ndang patamba posa. Unang sampe amang inang, adong na marsahit ro hita, masuk tu na fatal, ndang posa hian dope ro hita, alai gabe tamba posa sahitna. Asa ummura hita, pengalaman ma hubaen. Ala adong rumah sakit Elisabeth tapi songon na tengok pandita. Jadi di Medan adong do rumah sakit Elisabeth terkenal, tingki pandita praktek au, 31 taon na salpu, adong ma sahalak parari Kamis, opname. Hobas ma punguan parari Kamis. Hobas ma pandita resort, sintua, dohot ma au ala pandita praktek. Jadi ala masipaimaan dope hira satonga jom tu na marsahit on, dung pungu sude, ba tamulai ma ninna. Jadi pinasahat ma jo tu ketua parari Kamis. Ipasahat ma tu ketua parari Kamis on amang inang. Mangkatai ma ketua parari Kamis on, gajak hian inanta on. Bercerita tarsongon dia pengalamanna, hea donganna marsahit, sandok tung songon i nama ganjangna. Hape na marsahit do. Dung i nga sae i ba nuaeng ba pinasahat ma tu dirijen ninna. Jongjong ma dirijen on. Jadi andorang so binaen saotik jolo marende ma hita. Marende rumah sakit amang inang. Tarima. Nanggo malu daong. Na tama do sadari on. On, na suara dua. Nah, ditarik. Markoor. Dung sae markoor sahali, adong ma, ndang on ende favorit ni inang na marsahit on, Nanggo Maluncang do inna. Ba toe, itarik Nanggo Maluncang muse rumah sakit i. Nga dua hali ma na martak songon ganjang, idok muse. Jadi iuduti muse mangkatai, pas songon ketua parari Kamis nangkin, gajak hian inanta on. Mangkatai, tok sarupa modelna, angka pengalaman-pengalaman na marsahit. Nga mulai songon na tamba puncak na marsahit on da. Dung i parpudi ba pinasahat ma tu bendahara inna. Jongjong bendahara. Itiop do nian amplop agak tipis, boti. Tong mangkatai bendahara on inang. Itiop-tiop, tar 100.000 do ra i bagasan amplop on, alai mangkatai do 100 kilometer adong bendahara on mangkatai tong. Dung i pasahat. Tolu mandok hata. Ba dung i ma pinasahat ma mambaen tangiang. Ala pandita praktek dope ndang apala i pasomal. Jadi pinasahat ma mambaen tangiang tu amanta sintua Hutagalung inna. Adong Hutagalung ison? Ai ndang amang on i, alana amang Hutagalung i Medan do, ndang amang on i. Holan i do amang Hutagalung martangiang inna, anggo parsegaan amang on na ro ahu. Ala piga hali di partangiangan au hubereng amang Hutagalung on, songon i ma ganjangna martangiang. Gabe ro kesimpulan tu au tingki i, hira satonga ni umur do ganjang ni angka dongan on martangiang. Molo 40 taon umurna, 20 menit ma on martangiang. Naek umur 50 taon, 25 menit martangiang. Amanta sintua Hutagalung i, 64 taon laho pensiun ma imana tong. Nga pintor diboto hamu sadia leleng amanta Hutagalung on martangiang da. Sampe huingot deba tangiang ni amang sahat tu sadari on, bayangkon hamu 32 taon na salpu. Sampe huingot deba kalimatna i. Ale Tuhan, di banua ginjang pe Ho jonok do Ho di angka na manjou goarMu ninna imana. Jala didok hataM do ia disi marpungu dua do di tolu halak di tonga-tonga nasida do Ho. Nuaeng dison do hami Tuhan marpungu 33 halak ninna imana. Ai holan sian on pe boasa pola dohot angka on laporhononton. Jala porsea do hami Tuhan, Ho do parbinoto na sun. Lehon ma, basa-basahon ma Tuhan, parbinotoan bisuk sian banua ginjang, tu dokter na manangani inanami on, manang dokter umum Tuhan, manang dokter spesialis Tuhan, manang tim dokter, holan tu dokter on songon i nama ganjangna tangiangna. Suang songon i ma Tuhan, hutangiangkon hami sude dongannami na marhobas di rumah sakit on, mamungka sian jolo security Tuhan, sahat tu petugas administrasi, ganjang hian jo tu pegawai on tangiang ni amanta on. Piningkir nga amen. Suang songon i ma Tuhan, hubege hami naeng ro do anak ni inanami on siangkangan sian Samosir. Dao do Tuhan pardalanan on ganjang Tuhan, ganjang, ganjang pardalanan i, ganjang Tuhan pardalanan i, ninna ma do. Naeng masuk ma annon nasida Tuhan sian Samosir menyeberang ma tu Parapat naek kapal. Ale Tuhan, hubege hami piga ari na salpu tenggelam do kapal di Tao Toba. Asi roham Tuhan, apuli, ditangiangkon jo korban ni kapal on. Laho jo tu Simanirpang. Jala dung sahat nasida annon Tuhan tu Parapat, marganti kendaraan ma nasida Tuhan, hupangido hami Tuhan. Pargogoi, parbisuhi ma supir na mamboan. Ganjang hian jo supir on ditangiangkon. Suang songon i ma Tuhan, boru ni inanami siampudan na kuliah di Surabaya na baru wisuda. Naeng marsangkap tong ale Tuhan. Ro, ditangiangkon jo tu na wisuda on ganjang hian. Iboto hamu do amang, inang, dung amen ninna imana, nga pingsan be na marsahit on. Situtu, isi do au saksi mata. Tegang, buti. Nga stop do infusi. Ai au ma na umposo tingki, nga songon i nangkin hundul satonga jom pe ma au, mandok hata tolu, martangiang hampir 34 menit nga tung mangampir, apalagi ma na marsahit, markor muse dope rumah sakit. Hamu ma jo mamingkirhon. Jadi huida deba hita on asik sendiri dengan diri sendiri, ai ise do naeng fokus perhatian? Hita do amang na marsahit on. Jadi amang inang, molo manopot na marsahit hita di rumah sakit, ndang ala ni godangna, ndang ala ni lelengna, ndang gariada, ndang ringkot leleng. Tangiang pe amang inang jempek. Dok di tangiangmu disi. Ale Tuhan, porsea situtu do hami. Ho Tuhan na marhuaso pamalum sahit na jolo, Ho do Tuhannami hot marhuaso pamalum sahit sahat tu sadari on, asi roham Tuhan. Surdukkon tanganmu mangalehon hamalumon tu inanami on. Marhite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tor lancar infusi. Ala tor hona tu rohana. Na aturan 5 ari nai hian didok dokter, 3 ari nai mulak ala ro hita las rohana, semangat. Ba annon, adong do konsekuensina amang pandita. Ndang holan tu Pandita Manalu hamauliateon ni on. Sintua sektor pe dapotan hamauliateon. I do. Alai anggo pola songon sinangkin pingsan, ba unang-unang on do mangambati, ai ala ni parro ni angka parari hami si pandita i ma tamba posa sahithu, gabe i ndang marminggu be inanta on. Boi. Ba naung hebatna dung nangkiningan i na pingsan i, kaluar, disuruh petugas rumah sakit kaluar. Adong do tolu nai tinggal. Ina on. Jadi iba tong ala marsiajar dope calon pandita, pinaihut-ihut. Dung dikipas-kipas inanta on, sadar, tarhona dope inanta on, ai sintong na ida aha do sahitmu, ninna imana muse dope antong. Dung i dipatorang, asing muse do inanta on, dung i dipatorang, amang, pasian ma ida songon sahitmon, Ompu ni si Taruli, 3 bulan na salpu tahe, inna dongan on. Pasian songon sahitmon, dison do tongotnami, salantar ginjang ninna imana. Pasian ida songon sahitmon. Hira saminggu ma nami manisi, sian i ma parborhatna, ninna imana muse. Ba jadi hamu ma jo amang inang. Boha do kehadiranta. Molo gabe songon i, sada na pantang. Molo laho hita manopot na marsahit. Pantang sidohonon angka barita ise na marsahit na monding. Ai di roha ni inanta on amang, berarti au saminggu nai nama hape kan i do nuaeng dapotan. Jadi molo ro hita nangkin tolu kategori ideal, minimal so tung sahat marhite kehadiranta tamba sitaonon ni dongan. Alani, huelek ma hamu amang inang, atik tung adong bibit-bibit nangkin agak ganjang-ganjang martangiang ison. Hata Batak na halus, bertobatlah. Ai so binoto. Di angka pargarejaan, ndang martangiang be tingting ate amang pandita. Tuani ma. Ai di hita kan martangiang dope tingting. Olo do gumanjang tangiang ni na martangiang tingting on sian jamita. Bayangkon hamu ma jo. Ndang adong sala ni angka kalimat i, tingkos do sude, alai ndang pola ingkon sai sidohonon songon i. Seolah-olah kita harus mengurai dulu. Sai hira na ingkon tapatorang tu Tuhanta i asa iantusi. Jadi boi do martangiang sian partingtingan di hami an, molo 10 na marsahit digoari sada-sada. Molo 10 halak marsahit, holan nunga 10 menit. Tamba muse mangalean hamauliateon 13 halak. On pe agak marasing, molo 300.000, abis laos. Alai molo pola 5 juta, oh Tuhan, ende mana. Ganjang hian tangiangna tuson. Boi do sampe umganjang tangiang antong. Molo 10 na marsahit di partingtingan, laos i do tangiangkon ni parjamita. Ndang moru sintuhu ni tangiangta i, molo sitombol. I do goarna, amang? Sitombol tabaen. Sude angka amanami na marsahit on, asi roham Tuhan. Ndang moru di adopan ni Tuhanta i. Na mangalean hamauliateon pe, alai sipata i do hita mambuat roha do di tangiang. Ndang pola. Songon i nang di partangiangan. Nda tolu sipartangiang di hita partangiangan. Molo pola do siganjang aha na tolu on, olo do tong manang na piga jom. Sada do, holan parjamita. Sada parjamita, sada na ro. Di hami tolu, parjabu i martangiang. Jadi tuan i ma marbagi ma. Disanga do di hami siparjamita, nga tangiang syafaat. Ro muse na ro, sarupa muse, pangidoan songon on. Ise parjamita di partangiangan dua ma itangiangkon. Sada, itangiangkon ma asa anggiat tung sahap hata ni Tuhanta na tabege marhite jamita i. Paduahon, parjamita ma manangiangkon parjabu. Molo adong na ro, unang pola ditangiangkon be parjabu, sai hira na so sah tangiang ni parjamita nangkin. Unang pola mambuat roha di tangiang tu parjabu. Itontuhon hian ma. Tu pesta amang inang, sombaku tu hamu. Nunga jam 2 sipata pesta laho mangan. Pinasahat ma tu parhalado mambaen tangiang mangan, tangkas hian do tangiang mangan. Alai deba ro ma dongan on, na marumur 64 taon on nangkin. Gabe tangiang pangondianon muse tangiang mangan. Alai Tuhan, ndang huboto hami manang na songon dia hian parjumpangan ni oroan on dohot pangoli. Alai manang na songon dia pe Tuhan, ganjang hian jo proses parjumpangan ni aha on. Ba dung i parpudi tangiangkon sipanganon, dung amen nga sidung mangan dongan i bariban. Jadi amang inang, boi do tong tangiangkononta na dua i, tatangiangkon singkat, mauliate ala naung manjalo pasupasu parbagason ni on na markeluarga on. Baru tangiang sipanganon i ma. Huhilala molo nunga songon i, na marmahani on kita, kita hadir sebagai bagian dari solusi meningkatkan. Jadi parpudi situtu, na maragenda nangkin apala otik. Nian nga tammat hamu disi. Alai tong do songon i kategorina amang na tolu i. Ideal, minimal, unang sampe na fatal. Na ideal i ma maragenda hamu amang inang sipanogu asa botul-botul martondi ibadahta i. Homi. Dia ma dalan tusi? I ma manjaha tingkos jala mardongan penghayatan sian na saroha. Sai hira na ditogu soaramuna i hita masuk bongot tu na nidokmuna i tingki maragenda. Isarana rupani votum marhite-hite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia. Amen. Ditogu soaramuna i hita menghayati na di tonga-tonganta Tuhanta i. I ma na ideal. Manjaha epistel i denggan. Hira na masuk hita tu peristiwa i marhite hatamuna. I ma na ideal. Alani ringkot pangaradeon minimal saminggu amang inang andorang so maragenda hamu, pangaradeon diri di bagasan partangiangon dohot pangaradeon agenda i. Asa dengganan on, unang tartuktuk. Na paduahon na minimal i ma atik tung bergumul dope tu penghayatanna i, nanggo apala manjaha tingkos amang inang. Nian ingkon tu sahat tu penghayatan do. Unang sampe na hudok nangkin fatal, dia ma na fatal, tung manjaha pe ndang tingkos. Apalagi hata Batak. Marasing do manurathon, marasing manjaha. Bayangkon hamu ma jo amang. Molo maragenda hamu, angkup ni mamungka ma angka na tangkang i, ninna hamu, ah, tangkang ma sintua on, ninna nama i. Nga targanggu hita be disi. Jadi i do molo so tangkas di hamu hata Batak amang, ison do panditanta, angka pangula gok tingki, ba denggan do pangaradeon. I do umbahen na hudok nangkin i, ndang adong di aturan on, ndang tarsurat di haputusan on alai pangidoan. Asa martondi ibadahta i. Asa sipangurupi hita menghayati ibadah i, tangkas amang. Di bagasan partangiangon, pangkeon ni Tuhanta hamu maragenda. Tangkas parade diri, tangkas parade nang agenda i. Unang, i do naeng goarna i. Molo hamu dirijen koor, so tung ditinggalhon paragendaan. Hot disi. Molo ndang boi jo markoor holan hamu do andalan dirijen, ndang pola boha jo sahali i. Manang gabe macet ala hamu suara opat gabe ndang adong, unang pola turun. Paragenda ingkon tetap di jolo. Khusus ma tu inanta dison, parpudi Situtu, boha do, ala adong hea manungkun, ala di kota on Batam on. Amang, tingki ndang sekjen dope amang pandita, ai boi do hami molo laho maragenda amang marsalon ninna. Hudok tingki ndang parsoalan ndang boi manang na boi. Na jelas unang gabe hita pusat perhatian. Alai marhite-hite na jongjong hita disi, taarahon pusat perhatian tu Tuhanta. Dia carana? Molo tung balga-balga pe masmu di jabu, unang pola torpangke hamu sude. Olo do parsoalan on, ndang binoto angka pembahasan ni angka ina on. Balga ma kalung inanta on ninna. Toe ma ninna da, binoto do, na ipinjam, boi ninna ma muse annon. Sega parmingguon. Boi do marlistip, boi, asal ma unang gabe tarambat mandok sidohonon. Holan laho manjagahon aha on. Marhite-hite goar ni Debata Ama ninna muse. Sahat ma teknis, intina amang inang boha do sahali nai tugasmuna disi. Betul-betul luar biasa dalam ibadah, asa martondi ibadahta i. Termasuk sound system. Molo dison. I do umbahen na ingkon paragenda parjolo ro tu gareja. Asa sanga jolo jongjong ibana di jolo mamereng partimbo ni mik jarak na tepat. Ai boi do gabe partuktuhan. Molo dison do mik di toru. Nga hundul jolma husuk martangiang. Krek. Cek, satu, tes, satu, dua, ninna muse. Na so minum kopi do huroha nangkin amang sintua on ninna. Ndang disi be amang. Jadi boi do kumpulan-kumpulan na kecil, tapasiding, intina manang mulak tu semangat awal nangkin. Ala nga dipangke Tuhanta hamu bagian dari liturgi, asa tangkas tahobasi, intina asa boi menopang penghayatan di na beribadah hita. Molo dok sungkun-sungkun nangkin unang gabe lari tu san, termasuk do amang inang. Molo rundut ibadahta, boi do gabe memang, gabe batuktu, gabe laho. Jadi molo denggan tahobasi, parmingguonta i boi denggan. Jadi hulala songon i ma, molo baganjangku ahu annon mangkatai, olo gabe tamba stres hamu, jadi bulus ma nuaeng, sahat tu son. Tarsongon dia proses sepenuhnya sahat tu pandita resortta. Aduh, nang pe ganjang, nang pola membosankan, tepuk tangan ma jo tong hita. Jadi, waktunta marsipanganon 12.45. Pas ma tabaen 12.45 annon, jadi adong dope waktunta sekitar 40 menit nai. Asa marsipanganon. Andorang so pinasahat tu sungkun-sungkun tu ulu manang na opat halak annon. Pinasahat ma jo tu amang praeses atik tung adong sipasahatonna tu peserta on. Sian bahan ceramah ni amang sekjen nangkaning. Horas amang inang. Tung nangkin, amat sai menarik na pinasahat ni Bapak Sekretaris Jenderal dohot sian responta taringot tu pamohalion. Alai adong piga-piga hal memang na coba huparrohahon sian nangkin, hira na sapikiran do hita. Bagaimana menciptakan gereja yang menarik. Jadi gereja ini kan, kenapa orang datang ke gereja? Ini kan harus punya interesting, daya tarik. Tentu interesting ini yang harus kita ciptakan. Molo nangkin tabaen studi banding, kenapa gereja-gereja lain sekarang digandrungi orang? Jadi kita nggak perlu membenci gereja lain. Cuman yang harus kita coba koreksi adalah mana tahu ada yang hilang dari kita. Saya berpikiran begini, selama ini jemaat terlalu sering hanya memenuhi kebutuhan gereja, tapi gereja tidak pernah memenuhi kebutuhan jemaat. Ini harus kita gumuli. Jangan-jangan selama ini jemaat hanya memenuhi kebutuhan gereja, tapi gereja tidak pernah memenuhi kebutuhan jemaat. Ini mungkin harus kita kembangkan. Di dia ma i? Contoh. Paduahon, tadi coba kita bilang, saya sampaikan, moving servant berarti pelayan yang bergerak, bukan pelayan yang pasif, bukan pelayan yang statis, tapi pelayan yang dinamis. Tadok ma jo nangkin dokkon amang sekretaris jenderal nangkin, dalam pasca Natal ini kan tiba-tiba HKBP membludak. Yang saya coba, saya cermati, ada beberapa hal. Ada memang jemaatnya yang selama ini jemaat pasif. Tapi ada juga jemaat yang hadir itu, jemaat yang kebetulan berkunjung ke daerah ini. Contoh kalau di kita. Tapi ada jemaat di Batam ini tidak terdaftar di mana pun. Marminggu do ibana, alai ndang terdaftar di gereja manang dia. Jadi setiap marminggu, lomona tu dia marminggu. Nah, ini mungkin yang harus kita ambil sebuah metode. Metode apa yang mungkin kita boleh menjangkau? Hudok ma jo di hita. Di gereja-gereja non HKBP, Pentakosta. Pentakosta ini kan sudah di situ Betelnya, Tiberiasnya, GPdI-nya. Mereka ini memang mengurus jemaat, ya ada tim. Adong do timna, contoh, tim menjangkau, tim melawat. Jadi ada lawatan jemaat, ada juga untuk merekrut jemaat, merekrut dalam arti songon on. Boi do adong tim ma disuru, disan ma ho. Ise na so terdaftar di gereja na asing, arahon ma tuson. Kita mana ada itu? Nggak ada kita di situ. Nung mandok mauliate do hita tu ruas on, ro nasida so na tajou. Holan ala ni emosional sebagai orang Batak. On HKBP, ho tusan do marminggu. Kita kan harus sadar. Toho do, HKBP ini besar, HKBP ini dicintai. Tapi mereka itu kan datang bukan yang lain-lain selain ala ingot ibana, ibana HKBP, ingot ibana natorasna HKBP. Gitu. Jadi alani gereja sudah harus berbenah. Nah, dia do metodena. Ya tadi itu Amang Sekjen sudah menyampaikan, ke depan, ke depan memang kelas-kelasta di pembinaan sudah harus secara to be continue, berkesinambungan tu parhalado. Taboto do amang inang nuaeng, ruasta on, ise ruas na tahobasi on, anakkonmuna, angka ise anakkonmuna on, anakkonta on, nga sarjana. Ndang SD be. Itu masih klasifikasi anak-anak kita. Bagaimana pula di luar dari anak kita? Berarti sudah tingkat pendidikan sudah lebih tinggi. Jadi dison do hita ingkon porlu berbenah. Jadi ndang sai be holan na sermon. Artina nga ingkon adong kelas-kelas percakapan-percakapan, diskusi-diskusi ringan dalam rangka pembekalan-pembekalan. Tidak hanya sebatas yang seperti ini dikumpulkan segala macam. Alai setiap pajumpang nga diskusi, ingkon diskusi na berbobot. Ndang diskusi-diskusi yang santabi holan na sekedar membicarakan gosip, tidak lagi. Baru na mangihut, gereja juga memang sudah saatnya membuat shelter-shelter di mana jemaat bisa ngumpul bersama, duduk bersama. Anggo nuaeng payung-payung na boi nasida diskusi. Contoh di hita na di samping konsistori i, kan parhalado do disi. Alai sude do ruas disi olo hundul? Tidak, karena dia terbatas. Jadi artinya memang kita harus pikirkan di mana ini mereka bisa duduk bersama sehingga mereka juga herana betul-betul di rumahnya. Molo dokkon na parpudi on, HKBP your home, HKBP your family. Baru hita mandokkon HKBP on do jabum, on do gerejam, HKBP on do keluargam. I ma na hupikir na ingkon gumulhononta. Jadi imana ndang sebagai stranger, ndang sebagai pendatang imana tu HKBP. Memang dia adalah warga HKBP, HKBP adalah rumahnya, HKBP adalah keluarganya. Jadi ingkon i do ciptahononta, amang inang. Jadi, aha do goarna nuaeng, aura-aura persahabatan itu, familiaristik itu memang harus kita bangun mulai sekarang. Gereja yang familiar. Jadi nga didok amang sekjen kan, boha do bohita na ketat, na marsuhi-suhi on, jolo markaca jo hita i, boha do tutu bohingkon, memang na marsuhi-suhi do, tapaturi tong. Contoh. Ai antor sada huji ma, na huji do manungkur kumis suda ba. Dei do. Alai nangkin hubereng hujungkur kumis suda, bah, heresi mpiau na rohangku do ba. Hupaula muse. Jadi artinya, ya kadang kita perlu juga berkaca gitu loh. Adong angka hal-hal na baru yang patut untuk kita, apa namanya, kita koreksi. Unang pabuasu hita, i do au. Nga songon i hian au. Jangan. Kadang kan kita selalu, otak ni na, mai mau. Kita terlalu sering hanya menyerah dengan di situ. Mungkin ada hal yang lebih yang harus kita coba gumuli bersama. Baru na mangihut, saya setuju, kita tidak bisa menghilangkan identiti sebagai gereja Batak. Memang, on do hudokkon nangkin, tabayangkon nuaeng, gereja di Medan, iboto amang sekretaris jenderal do i. Di Medan ada gereja Betel, nyaris mengadopsi liturgi HKBP. Gayanya. Lagunya lagu Buku Ende, kan gitu. Lalu susunan liturgi nyaris seperti HKBP. Nah, sekarang di sinilah sebenarnya yang harus coba kita gumuli bersama. Kita nggak boleh menjadi gereja yang terlalu kaku. Kalau kita kaku, kita nggak dinamis, ya itu, mereka itu dulu anti dengan lagu HKBP, anti. Ulos anti. Sonari bereng hamu angka dongan. Sudah welcome dengan ulos. Yang selama ini membakar ulos ini, sekarang nggak lagi. Kenapa? Karena menurut mereka ketika mereka terbuka, inklusif dengan ulos itu, orang akan berbondong-bondong ke gerejanya. Benar, benar. Kami nggak anti ulos loh. Buktinya sekarang, nga piga hali huihuthon angka kegiatan-kegiatan di gereja-gereja non HKBP, selalu kolaborasi budaya itu sudah mulai dibukakan. Itu adalah pintu, amang inang, jangan salah. Rata-rata di situ orang yang bukan Batak. Tapi lagu-lagunya gondang Batak. Jadi hudokkon, ini gawat ini, ini fenomena ini. Molo sian sudut, tanda kutip, dari sudut organisasi ya, kita bicara sudut organisasi. Dari sudut organisasi ini ancaman ini. Dari sudut organisasi ya, amang inang ya. Boi do tabedahon kan? Dari sudut organisasi ini ancaman. Kenapa? Karena mereka telah welcome dengan inkulturasi kebatakan. Sementara kita, tadi kita pakai Batak. Tabereng ma jo nuaeng modelta. Gereja kita nyaris tidak ada, adong do piga gereja nyaris tidak ada inkulturasi Batak sian gedungna. Piga ma gereja margorga huroha? Molo inkulturasi Batak. Nah, itu kan? Nah, kedua, kita sangat bersyukur juga sekarang ketika ada gereja inkulturasi Batak, ada event-event yang menggunakan gondang Batak. Memang wajar. Itu identitas kita. Jangan kita katakan gereja Batak, tapi inkulturasi itu tidak ada. Ingkon adong do identitasta. Gereja tadi Huria Kristen Batak Protestan. Berarti naeng dohononta ada kekristenannya, tapi ada Bataknya. Jadi angka na songon i perlu kita diskusikan bersama. Na mangihut, au pe nuaeng sada na hugumuli, songon on. Ada sekarang fenomena, ini amang inang sintua harus paham juga tentang konfesi. Di konfesi, ndang tarlehon parjamitaon tu na so manjalo tohonan. Sadar atau tidak sadar sekarang, Batam ini, arisan, partangiangan, marga dan segala macam, nga marjamita na so partohonan. Disi partohonan lo. Au hea do, ndang ho disi dope amang sekjen na tor sada na i Medan i, Medan i hita tahe tentang studi wilayah. Hudokkon do itu termasuk salah satu pemikir dari GBI. Hudokkon, sadia do dasormuna mangalean kaum awam menyampaikan firman di tengah-tengah persekutuan. Kalau kita HKBP hanya bisa sebatas membaca firman, habis itu hanya dibacakan, habis itu berdoa. Tidak dijelaskan. I ma molo di hita HKBP. Jadi di hita angka sintua, ba so tung boto i los hamu angka ruas i, ho ma marjamita, inna tu ruas i. Nda boleh, amang inang, tung salah hita. Molo di luar ni HKBP, oke, mungkin ya mereka punya aturan. Tapi molo di hita, so tung adong hita parhalado mengizinkan seorang ruas menyampaikan firman, karena itu sudah menyalahi dari dogma, dari konfesi ni HKBP. Itu yang harus saya coba pelajari. Jadi so dok tu angka dongan sintua sahali nai, molo sian HKBP do, ingkon na sintua do minimal. Molo sian luar, ya mungkin kita nggak boleh larang. Sekalipun kita, pendekatan kita kepada para pimpinan-pimpinan arasnya di sini selalu kita sampaikan. Jadi angka na songon i pe porlu do, amang inang, ate, tapelajari. So tung boti konfesi pe ndang tajaha. Tapi nga godang nuaeng na so tasadari, banyak yang bergeser dari aturan-aturan konfesi kita itu. Baru na mangihut, saya juga tadi agak tabo nangkin ala mengarah tu masalah aung parmahanion i, bagaimana kita sekarang mencari, membawa, lalu menjaga dan merawat jemaat kita. Mencari, membawa, baru merawat dan menjaga. Jadi ndang huboto naung tersosialisasi di hita istilah bagaimana menerjemahkan, aduh, goar ni tahe, aung teori-teori ingkon sahalak sintua memiliki tanggung jawab kepada beberapa jemaat. Konsep-konsep menanggung jawab beberapa jemaat. Ise do goar ni tulang ni si Musa tahe? Jetro. Bagaimana kita menerjemahkan konsep Jetro? Kenapa harus dipilah-pilah songon tentara i? Adong pleton dan kompi dan segala macam. Kenapa? Karena ketika Jetro melihat begitu besarnya tanggung jawab dari Musa, ndang tarulahon. Ingkon bagi-bagianmu do angka tugas on. Baen songon on, baen songon on, baen songon on, asa terpola. Coba pikir hita pe nga tingkina songon i. Aung konsep-konsep na jelas taringot tu parmahanion i. Asa unang sintua sada lingkungan masipabali-balian. Kan boi do songon i. Ala so adong konsep Jetro i, marsahit si anu. Ai iboto ho do marsahit si anu tahe? Ndang huboto. Ho, ndang huboto. Ho, ndang. Sude ndang rap mamboto. Ala ndang adong konsep na jelas taringot tu tanggung jawab. Jadi i pe hupikir ndang pola ingkon kaku hita amanami dohot inanami. Anggo na songon i kan boi do taciptahon sasintongna di lingkunganta untuk mempermudah. Jadi konsepnya konsep berpikiran bersama. Ate piga di hita tahe, sada lingkungan opat sintua. Jala opat sintua on menaungi ada contoh 70 jemaat KK. Ise ma, tabaen ma, tapermudah ma bah. Ise na jonok. Asa on menanggung jawab aha na masa. Alai molo adong informasi ma ate, molo adong angka radia, rap mangulahon ma hita. Karena semata di situ. Tapi ketika dia sakit, ketika dia apa-apa, songon sinangkin i, ai iboto hamu do amang inang piga ruasta nuaeng na korban narkoba? Iboto hamu do amang inang piga nuaeng ruasta on nuaeng S3? Iboto hamu do S3? Sirang so sirang? Ini kan harus tahu kita. Jangan kita nggak tahu siapa yang sakit dalam artian yang sekarang terpapar, kita nggak tahu siapa yang korban narkoba, kita nggak tahu siapa keluarga siapa sekarang yang sedang S3, manang na PDI, paradaoan dohot ina, ini kan harus kita jangkau. Ini kan harus kita jangkau, amang inang. Jadi sehingga kalau kita lihat coba sekarang, RPP di Batam ini sulit untuk kita lakukan. Kenapa? Karena kita tidak melakukan itu dengan secara serius. So, kamu dah, na tor sada tangis sahalak ina menceritakan anaknya pindah agama. Boto hamu ise anakna on, boruna on? Guru sekolah minggu. Saya sama guru sekolah minggu selalu saya tekankan begitu. Supaya ada, apa namanya, pergumulan yang apa ya, yang benar-benar intensif. Jadi di distrikta on nga adong persekutuan guru-guru sekolah minggu. Karena kita mengamati, ternyata yang banyak pindah agama itu dari guru-guru sekolah minggu. Lalu, molo istilah di pasar, ai dia do parsilatmi on. Nah, ini kita harus cari akar persoalannya. Di mana akar persoalannya? Kenapa guru-guru sekolah minggu itu sekarang begitu gampangnya dia beralih, sementara dia adalah seorang pendidik dalam hal-hal hata ni Debata tu angka ianakhonta. Masih ada. Jadi harus kita coba gumuli. Jadi saya setuju kalau umpamanya soal anggaran itu juga harus lebih realistis kepada pembinaan. Tingki di Palembang hami, au pandita di perbantukan dope hatiha i, alai tugashu koordinator sekolah minggu, memikirkan peningkatan-peningkatan tentang pendidikan kepada guru sekolah minggu. Dan anggaran kami pada saat itu, tahun 2006, pada saat itu anggaran kami sudah mencapai 150 juta untuk sekolah minggu. Jadi, saya sebagai koordinator dan beberapa guru sekolah minggu bebas untuk menciptakan metode-metode yang tidak bertentangan dengan, apa namanya, dogma HKBP. Aha pe ulaonmuna, baen hamu ma demi peningkatan-peningkatan. Jadi nggak terlalu kaku, habis on, buat jo tu parhalado, i parhalado perdebaton, holan perdebaton nga selesai, ndang adong be. Ingkon dipercayakan kita, baru kita gumuli, molo adong angka ulaon pinasahat tu pendeta resort, nga boi songon on Bapak, adong ma naeng pembinaan baenonta, adong naeng baenonta guru sekolah minggu tusan, taundang sana, boi do. Ai ise pembicaraan on, on si anu, laksanakan. Jadi angka na songon i ringkot do memang tu angka guru sekolah minggu sebagai nasida nama sintua di ianakhonta. Jadi alani i do marhite-hite i di bagasan ombas on, pikir ba nga bagak nangkin molo boi tong marhite-hite parjumpanganta dohot amang sekretaris jenderal, asa unang hanya berlalu dengan begitu saja. Jadi adong ma pokja-pokja apa yang akan dikerjakan oleh sintua ini ke depan. Poin-poin. Molo hanya sebatas habis ini, lalu nanti bahan yang disampaikan Amang Sekretaris Jenderal, simpanonmuna ma i di lamarimuna, jala sogot lupa ma muse i. Ndai do, jadi ingkon adong do di au pikiranku, jangan hanya sebatas rutinitas, formalitas, ya, seremonial, tapi dari sini akan, aha do naeng tagumuli tahe sian pertemuan annon sada. Berarti adong piga poin na taputihi. Ate. Sedangkan adong sian gambar-gambar i tor hubereng nangkin. Ate, adong sian gambar-gambar i. Beh, olo tutu. Sinergitas. Berarti konsolidasi antara yang satu dengan yang lain dalam rangka percepatan-percepatan pelayanan-pelayanan. Ya, dulu bereng nangkin da. Unang padati tahe. I do padati kan? Unang laos gabe boban tong. Bergabung imana di parhalado, hape gabe boban. Bukan gabe boban, justru meringankan. Alani do molo hudokkon ndang gabe boban, sintua tidak boleh menjadi penonton, sintua tidak boleh menjadi penggembira, sintua harus menjadi aktor pelayanan. I do na hubereng. Kalau kita sudah menjadi sintua, parhalado, harus menjadi aktor pelayanan, bukan menjadi penonton, bukan menjadi penggembira. Molo holan na dua nangkin do, jadi penonton do, jadi penggembira, aha ma goar i. Alai molo aktor imana, berarti dia pelaku dalam pelayanan itu, berarti dia akan mempermudah pelayanan-pelayanan yang akan dilaksanakan di gereja. Jadi, i ma ra molo nga boi tabereng nangkin i, angka tantangan i, ba, na parpudi, nga ingkon baenonta, aha do goarna tahe ate. Ndang huboto sude do naeng sintua naeng adong buku, nga ingkon adong bukunta, buku contoh, buku panduan ni sintua, buku jemaat di dia do goarna, di sektor masing-masing, WIK masing-masing. On ma buku jemaat. Jadi asing jemaatna, asing bukuna. Artina, molo 4 juta, WIK piga tahe? Pak Ketua? Sektor piga? Hah? WIK Baloi. Piga ma muse? 16 halak i nga ingkon jelas datana isi, angka ise. Ingkon i ma siboanonmu tiap partangiangan. Jadi sintua ingkon adong songon i. Ndang boi tinggal i. Jadi pilihan taonna dohot dia na pe tarida disi. Oh, ndang do absenna pe tarida disi. Boto hamu do gereja na asing nuaeng amang inang. Marminggu jolma nuaeng nga fingerprint. Marminggu jolma nuaeng nga pake aha do goarna? Barcode, QRIS. Hita masih seperti yang di Parlilitan ini. Jolma i kota-kota nuaeng pake QRIS lah, pake apalah, apa namanya, fingerprint lah, segala macam. Itu gereja yang modern sekarang. Ba sedangkan pilihan pe sonari, holan tabaen antor sada godang gombang gunjal, pake QRIS kan? Be gereja na asing nuaeng mereka sudah pake QRIS. Contoh, Pak Ketua, nanti kita ibadah. Oh, baik, ibadah pembukaan ini dan segala macam. Oke. Bapak Ibu, kita akan mengumpulkan persembahan. Nga i tor ibaen tu jolo niba. Aduh, kari. Ani QRIS na on. Gak usah buka dompet. Jadi pakai apa persembahannya? Ya ini, pakai QRIS, ndak, bah, tutu na roa kan. Jadi di bangku-bangku i pe sasintongna, nga ingkon baenonta na songon i. Mana tahu dia nggak bawa contoh. Baru kemudian, ndang huboto naung ibaen hurianta da. Di piga gereja, hubereng di gereja nuaeng, nga mulai mambaen, aha do goarna, warta digital. Jadi warta digital itu tong do pakai barcode. Siapa yang membutuhkan warta, butuhkan, nga haluar isi sude, aha do goarna, dokumenna. Ya, karena songon i nga ingkon harus dikaji, harus dikerjakan bersama. Ate. Karena kita tadi di era yang modern, di era yang canggih, unang daerahna daerah canggih, tapi Tapi gaya kita gaya huta-huta. Ate. Molo nga gaya yang canggih, tentu pelayanannya akan semakin lebih modern dan pemikiran sintuanya semakin modern, pelayanannya semakin modern. Harus disamakan ritmenya. I ma hupikir. Jadi ndang adong be tong molo nga tinggal di kota besar, ndang adong be anggar-anggar kumis be nuaeng antong. Molo na jolo, marminggu ho, ho sai marminggu ho, baru. Ndang adong be songon i. Tung ahu pe kumis i, ndang mandokkon sogot tacukur kumista i, ndang, palias ma i. Alana tadokkon tung hapal pe kumista i, marminggu hita sogot da. Kale. Songon na masih lima puluh kale. Inna nama tong do ba. Ndang be songon gaya, ba be on antong. Suai marminggu be on. Ndang songon i be nuaeng, ate. Bagaimana ajakan-ajakan songon didok amang sekjen nangkin, mengajak, ya, mengajak orang supaya dia juga merasa bagian daripada gereja ini. Inna ma ra, annon gabe umganjang iba, gabe urem. Mauliate ma di kesempatan on. Oke. Ala tingkinta 20 menit nai nama. Pinasahat ma jo tu, bah, tu lumake, parjolo ma amang Bommen Hutagalung, amang Sintua Sirait, dung i Purba, Sintua Dokter sehat do tahe, Udi, baru dung i amang Siregar. Parjolo ma tu amang Bommen. Oke, langsung amang. Cik, ya. Mauliate ma, horas ma di hita. Hami, Sintua Bommen Hutagalung, alai ndang na di Medan i amang da, di Batam do. Na parjolo sahali amang, na tu na parjolo, sesi parjolo nangkaningan i do, tahun oikumene inklusif. Berarti na naeng terbuka hita HKBP tu sude na humaliang. Alai na masa bahwa sian ruas ni HKBP na murahan hijrah tu sekte na asing. Alai sian sekte na asing molo binereng-bereng, ndang huboto manang permasalahan ni on alani Batak, Batak Kristen on, manang Kristen Batak on, gabe maol masuk tu hita sian sekte na asing, sian angka suku-suku na asing. Alani bagaimana cara menyikapi, baenonta amang di HKBP on menyikapi i, asa unang mura-mura hijrah ruasta i. Ndang na itangko amang, na hijrah do. Adong saotik na naeng susurononku tu amang sekjen, jala sebelum huusulhon asa berkesinambungan nian taringot tu HKBP-ta on, martangiang do ahu asa tarpilih hita amang gabe Ephorus haduan, boi melanjuthon angka na masa di hurianta. Usulhu amang, adong masalah otik. Molo ro mangaranto tu Batam sian Silindung, ndang dibuat surat pindana. Hape di HKBP-ta on, molo naeng mandaftar naposo bulung tu HKBP-ta on, sai tasungkun surat pinda. Alana so adong surat pindana i, ndang gabe sundat ibana mandaftar, gabe laho tu bariba. Alani tacoba jo, taulului jo metode songon dia baenonta. Bila perlu tabaen ma songon KTP i. Pokokna dia sudah ruas HKBP dari Silindung, dibuat ma buktina i imana mangaranto tu Batam on, asa las i ma buktina paboaonna tu hita, tardaftar ma imana di HKBP na didapothon imana mangaranto. I ma na parjolo amang. Na paduahon, persentase ni ruasta na ro marminggu dohot na so, na aktif, na so ro marminggu dohot na marminggu, ndang hal na baru. Cuman na, sampe saonari ndang dapot hita dope formula, manang nga obat, manang nga vaksin laho mangobati on, boasa malas hami angka ro tu parmingguan on. Sampe saonari ndang tardapot hita dope. Apalagi dung masa nuaeng amang, santabi di hamu angka amanami na full timer. Dung sentralisasi, Amang, otik hubereng, alai ndang anggo di HKBP Batam ndang terjadi, Amang. Songon na gabe hera hurang ringgas laho, ndang huboto mangalani, alai mudah-mudahan ma unang i. Hurang ringgas laho manopot angka ruas. Sotung na alani do nangin rohangku i bagas, Amang. Hape na uli do, na uli do, Amang, mansai uli hian sentralisasinta on. Apalagi di angka dongan parartaon dohot angka bendahara. Ndang begitu pusing be, Amang, taringot tu angka na hombar tusi. I ma taringot tu na full timer. Na paduahon agak godang on, Amang. Taringot tu pelayanan ni parhalado. Metode i, Amang. Di hami parhalado, ndang huboto na au marasahon. Molo berbeda pendapat au tu donganku parhalado, gabe seolah-olah gabe musungku i. Jadi kurang boha dohononku nuaeng, kurang mangantusi, kurang merasakan. Ayo kita berdebat di parsermonan, di parrapotan, berdebat kita di situ. Tetapi setelah selesai perdebatan di situ, baru selesaikan semua. Tu luar ndang adong, mardongan kita muse kembali seperti biasa. Unang anggap au, unang anggap au musum, nang pe berbeda pendapat au di na taputushon di parsermonan manang di parrapoton. I ma molo di parhalado, Amang. Na mangihut, usul, Amang, molo boi. Ala bangga do iba di HKBP, na so adong do di bulan HKBP, tu bulan pe sahat do HKBP. Adong pemikiranku, Amang, ala siring iba tu paradaton on, sai dietong halak Batak, Amang, molo dung pandita malo di paradaton. Gabe dianggap molo adong pandita disi, gabe seolah-olah i gabe panungkunan taringot tu paradaton. Hape sipata, adong do, godang do angka damang pandita i, hurang mangantusi taringot tu paradaton i. Pinda ma imana, borhat ma imana ala ni SK ni imana tu Papua, ro Papua, angka dongan Batak ni di Papua i, dietong naung malo amang na pinda na tusi di pandita i taringot tu paradaton, disungkun. Ndang boi dialusi. Alani i usulhu, Amang, molo tung boi dope tu kemudian hari, coba tabekali, dibekali amang jo angka ni on mahasiswa-mahasiswa on, taringot tu paradaton i, paling tidak, Amang, unang pola sampe tu ulaon saur matua rupani, paling tidak ulaon marhusip segala macam sahat tu paradaton, sahat tu na mamasu-masu dohot tu adat na hombar tusi. I ma usulhu tu amang Saranai, na mangihut muse adong dapot ra. Hira i nama ra, Amang. Jadi, i nama na boi pasahaton nami tu amang, atik tung boi annon boi terrealisasi, harap roha nami, Amang, asa lobi dengganna hurianta on tu kemudian hari, asa tetap juga seperti yang kita harapkan, lobi tertarik, lobi mau, dan lobi terbeban hurianta angka ruas ni HKBP tetap di marhuria di HKBP na tahaholongi on. Mauliate ma, Amang. Pinasahat tingki tu Amang Sintua Johnson Sirait. Mauliate ma di Amang Pandita Resort, tarlumobi di hita saluhutna na di inganan on. Jadi, na songon na manungkun ma hami di amang pimpinan, amang sekjen, taringot tu bahan nangkiningan i, i ma na topik na maragenda. Adong tolu na naeng porlu nian dilean, songon pemahaman na lebih asa siragam. Molo diparrohahon hami, Amang, molo di hami angka sintua, sai olo do diparrohahon hami molo tingki maragenda, sai olo do mandok bege hamu ma patik, inna. Ia so i muse ngani, bege hamu ma epistel manang na bege hamu ma hata ni Debata, inna. Hape molo songon hami na binoto, molo di learning hami, ndang songon i diajarhon tu hami. Alai ala asing asing be ra na mangalearning angka dongan, ba mungkin asing ra pemahaman manang na pangantusion taringot tusi. Na paduahon muse ngani, Amang, molo maragenda hita manang na di partangiangan manang na di parmingguon, kan na parpudi nuaeng molo sintua maragenda, tontu sahali parjamita do manutup parmingguon manang na partangiangan. Selama proses partangiangan manang parmingguon on, adong hea hubege sian pandita mandok, agenda i unang ditutup, tetap dibuka imana. Annon pe nung sidung partangiangan manang na parmingguon baru ditutup. I ma na paduahon, Amang. Na patoluhon, di partangiangan manang na ibadah di luar ni huria manang na di gereja. Contohna di marga, manang na punguan angka STM, manang na angka ibadah na lain. Molo di partangiangan manang na di luar di gereja, sai olo do binereng ala manghobasi sintua ni hita HKBP, dipangke agendanta i laho manutup di bagasan tangiang pelean i. Molo na hea dibege hami, molo dipangke do agenda ni HKBP manutup partangiangan i, tontu sahali pelean i hasahatanna tu gereja do, manang na tu huria haroroan ni na maragenda on. Hira i ma sungkun-sungkun nami songon asa boi disiragaphon ni sude taringot tu na maragenda, Amang, mauliate. Mauliate ma di Amang Pendeta Resort, tarlumobi di Amang Sekjen dohot Amang Preses na nunga godang nangkin patorangkon tentang pelayanan memulai saat terakhir i. Mansai bernas do, Amang. Na jelas adong judul nangkin spiritual, adong stres, adong roha loja, marjugul, sijoga rungkung, adong tantangan, kesulitan di ngolu-ngolu. Tentu bea do on, adong ma full timer, adong ma parhalado. Tentu adong ma komunitas, komunitas mulai dari rumah tangga, di dalam bermasyarakat, baik pamargaon, parhuriaon, tetangga, pemerintahan, negara. Jadi hami mansai tertarik do roha pargonsi, Amang. I ma roha pangoloi asa sioloan. Paduahon, tertarik do hami tendensina i ma buah-buah roh. Nang pe kata per kata i, alai bagas do jala bermanfaat do molo di ulaon. Jala selamat do nangkin di pardalanan rumah tangga, selamat do di parhuriaon, selamat do di masyarakat, di pamargaon, di negara, molo i di ulaon. Jadi tentu ira-ira aha ma, Amang, tambahan tips asa mardalan songon roha pargonsi nangkin i, roha pangoloi asa sioloan, paduahon buah-buah roh. I ma, Amang, mauliate, Amang. Mauliate ma di amang moderator, amang pandita resort. Hami Sintua Edwin Purba, sian bagian sending, amang, di hurianta. Na parjolo mauliate di Tuhan, mauliate di amang pucuk pimpinan Sekjen HKBP. Di materi na dipasahat ni amang, sangat terkesan do hami dengan spiritualisme take away. Alana na tahadapi memang manusia dengan spiritualis, aha do ate, amang? Spiritualitas ni manusia. Jadi, molo songon didok amang pe terjadi penurunan di negara-negara Eropa dohot Amerika, ternyata dalam kebebasan pun manusia akhirnya seperti di Swedia, ternyata angka bunuh diri tinggi do, amang, dengan kebebasan yang sebebas-bebasnya. Ternyata manusia nggak bisa lepas dari spiritualitas. Aha na naeng didok hami, amang. Memang mauliate ma gabe lam bagas di rohanami sebagai pelayan, spiritualitas i do na parjolo. Digohi hata ni Debata dohot Tondi ni Debata. Alani, jala hulala, olo do modern di bagasan kesungguhan iba melayani. Di partangiangan nang di paragendaon manang marjamita, memang mangkorhon do tu ruas i. Jadi, mauliate, amang. Usul nami adong dua i do naeng sipasahaton nami. Hape nangkin amang pareses nunga pasahathon, i do na naeng hupasahat, amang. Jala hulala nunga leleng. Molo terjadi penurunan, Amang, di HKBP nangkin na margareja, kan na so tersentuh do jemaat i, artina tersentuh tidak terjangkau. Boasa ndang terjangkau, Amang? Molo di sada wijk, alani na godang i na dijangkau ni sintua, sahalak sintua. Jadi molo tabereng songon di Katolik, Amang, sada goarna pelayan, adong do batasanna maksimal. Songon nidok ni amang praeses nangkin, di rohanami nunga denggan, boha ma mambaenon mambeta-betai, Amang, molo sada sintua menjangkau misalna 20 keluarga. Hulala ingkon adong penelitian sian HKBP, sebetulna na maksimal sada sintua piga KK ma. Asa boi dipanotnoti, asa berfungsi maksimal parhal i. Boi mamparrohahon keluarga i, suami istri, anakkonna songon nidok ni amang praeses nangkin, nunga adong na S3, nunga adong na PDI, nunga adong narkoba. Boi lebih dekat. Jadi molo songon saonari partangiangan, songon hami, mar-70 KK hami na ro partangiangan, itu si do, Amang. Alai molo nunga amang sekjen, amang pimpinan, nunga boto amang ra, ai na mambaen berkembang gereja di luar i kan sel i do. Sel i terbatas. Ndang hea pagodanghu sahalak maniop sada sel. Sel itu hanya misalna lima halak do manang onom halak. Boi ibana dijangkau jala pelayanan songon i do ra, songon naung diboto amang di kampus-kampus na berkembang. I ma usulnami, Amang. Jadi sada sintua minta tolong ma adong sian penelitian na ditunjuk ni HKBP, sabotulna holan piga KK ma. Jala ibaen ma partangianganna, mungkin adong partangiangan songon na biasa untuk satu wijk, alai di dalam satu wijk ada sel-sel. Sada sintua piga KK, adong pertemuannya lagi. On hanya masih ide na kasar dope, amang sekjen. Na paduahon usulnami. Piga-piga ari na salpu mangkatai dohot inang calon diakones Hartati Siregar, SAG dison. Sian i pe huboto, ternyata di kuliah diakonis itu mempelajari sangat banyak pastoral, mempelajari banyak psikologi perkembangan dohot psikologi na asing. Di rohanami dimanfaathon ma naung adong ilmuna, alana di perkembangan na saonari sai godang halak stres, hape adong do sian sarjana naung mempelajari tentang pastoral counseling. Alai na binereng hami lebih banyak diakones menjadi berkhotbah. Jadi porlu do ra di gareja dibuka songon di gereja karismatik, ada layanan konseling jam na sa on, ari na sa on, terbuka. Nah, i ma hira-hira sian hami, Amang, tangiangnami dipasahat Tuhan Amang jadi pimpinan ni hurianta. Mauliate, Amang. Na parpudi pinasahat ma tu Amang Sintua Dokter Siahaan. Oh. Terima kasih, Amang. Singkat aja, Amang Sekjen, dari saya, Sintua Siahaan. Kita sudah membahas pekerjaan sintua. Tapi yang saya tidak lihat adalah bagaimana mengevaluasi pekerjaan sintua ini. Jadi saya belum melihat di gereja kita ada format ataupun dari pimpinan HKBP bagaimana keberhasilan pekerjaan. Jadi memang kalau kita tidak bisa menilai keberhasilannya, kita juga secara objektif susah menilai apakah fungsi-fungsi seperti yang dijelaskan tadi itu berhasil. Jadi saya menginginkan ada satu format di gereja kita, sintua ini bisa dievaluasi, ya. Jadi secara objektif dia berhasil. Seperti pertanyaan-pertanyaan tadi, susah kita mengevaluasinya. Jadi selama saya jadi sintua memang belum pernah ada saya lihat suatu tatanan ataupun standar pelayanan yang berupa format. Ya, kalau beberapa mungkin yang secara pekerjaan, misalnya bukan hanya di perusahaan, di pegawai negeri dan lain-lain, mungkin di kependetaan juga ada evaluasi kinerjanya. Tetapi kalau sintua, saya belum melihat. Saya mengusulkan memang harus ada, sehingga keberhasilan, target-target, apapun dia gerejanya kecil, besar, sesuai dengan kapasitasnya bisa kita evaluasi. Sehingga contohnya, suatu lingkungan yang misalnya penduduknya atau keluarga ada 50 keluarga, tapi yang datang 20 keluarga ke gereja, bagaimana pelean bulanannya, bagaimana pelean yang lain-lainnya, tidak ada dievaluasi, jadi susah. Memang secara tersendiri-sendiri mungkin bisa dievaluasi, oh, rajin seperti itu ya, tetapi secara keseluruhan saya belum bisa melihat. Jadi di kami pun di sini, belum bisa kami menilai di antara kami ini siapa yang berhasil. Memang hanya Tuhan yang menilai, tetapi itu kan secara susah secara objektivitas. Jadi saya mengusulkan kalau bisa adalah satu standar pelayanan yang harus dikerjakan oleh sintua berupa evaluasi kinerja sintua, sehingga menjadi patokan kami di sintua ini bisa, apakah kami sudah melakukan tugas kami apa tidak, seperti itu. Demikian, Amang, itu aja dari saya, mauliate godang. Iya, mauliate ma angka amang dohot angka inang tu Bapak Sekjen. Mabiar au songon na mandulu na marsahit ni rumah sakit nangkin molo hupatorang dope. Jala ndang mungkin bera sude patorangon ni Amang Sekjen on. Pinasahat ma langsung tu Amang Sekjen laho mangaringkot. Ya, jadi mauliate ma angka amang inang. Angka amang do na manungkun on huroha. Angka inang ndang adong. Ya, jadi na pinasahat ni angka amanta nangkin, hulala laos torop do sian i masukan na so pola pinaganjang, alai adong manang na piga mungkin ringkot direspon. Molo na sian Amang Hutagalung nangkin memang adong manang na piga, alai sada ma jo taringot tu ekumene inklusif on, nang pe ndang apala i topikta, tarsongon on do na diondolhon HKBP nangkin inklusif, dia terbuka pada, apa namanya, baik orang-orang maupun lembaga-lembaga non HKBP yang tidak bertentangan dengan firman Tuhan. Konkretna, bagaimana HKBP bisa membangun dialog kerjasama tu angka dongan melintas tembok-tembok gereja kita. Laos diondolhon do nang di oikumene inklusif on asa unang adong na tartading ruas ni hurianta na disabilitas, ingkon adong do akses ni on nang tu angka parsaoran di tonga-tonga ni huria. I do umbahen na deba gareja nuaeng termasuk dalan ni kursi roda, ingkon diparade asa boi tong parsidohot nasida. Dohot do i tinuju ni inklusif na dikembangkan di HKBP secara khusus, kepedulian unang adong na merasa disisihkan di antara ni hita disabilitas. Jala adong do na ditolak HKBP di sidang ni Lutheran World Federation na baru pe na taon i, adong do soara ni anggota gereja Lutheran, inklusif on dipahami basa dok ingkon tajalo do angka dongan na LGBT. Ai nampuna ni Tuhanta do nang i. I do umbahen na disan nuaeng di Amerika dipasupasu do. Ba ndang huboto na boha bahasana. Ale Adam dohot Peter, hupasupasu ma, inna do isi nuaeng. Ale Maria dohot Marta, inna, ipasupasu do isi. Sanga do sahat tusi diboan lapatan ni inklusif. Alai hita HKBP tegas, ndang sahat tusi hita. Jaloonta do halak na songon on berharkat di adopan ni Tuhanta, alai RPP-ta jelas do. Jadi ndang sahat tusi jangkauan ni inklusif di hita HKBP. Tarsongon i do nangkin. Molo taringot tu asa unang mura hijrah, mauliate ma nga ipasahat amang praeses nangkining, tapadenggan ma amang inang. Angka dia na boi tahobasi asa unang hijrah donganta, nga iurahon nasida, alai na pinasahat ni amang Hutagalung nangkin, molo adong dongan na so mamboan surat pinda. Jala nga mungkin maol luluan. Adong do na boi kebijakan dipatupa distrik, resort nang huria on, molo adong donganta nuaeng na so apala binoto be sian dia harorona, adong do proses na bisa ditempuh dalam waktu tertentu, mereka itu bisa tatiktikkon gabe ruas ni HKBP. Jadi unang pola ragu hita disi, tatempuh ma, pandita resort nga pasti boi menguasai karna songon i, molo adong. Na sada sijagaonta so tung tajalo, hape bermasalah. Molo adong panuliangkition, memang sah do amanta i dohot inanta i, Ingkon sahat tusi, holan haruasonna do mungkin ngaliling daong, na boi do tajalo i. Boasa ingkon ipamanat i unang patibu-tibu tajalo, ndang sai binoto. Jala terus terang ma nuaeng angka dongan na beriban, adong do ijalo i na songon i. Manang naung opat inanta ni on ndang jelas on sada iboan, ijalo do isi ruasna. HKBP punya ketentuan taringot tuson. Jadi boi do adong panimbangion di sada-sada huria molo adong donganta naung liling, ndang adong haruasonna, itangkasi na boi do jalonta i gabe ruas ni huria. Molo taringot tu sentralisasi, mauliate ma amang, ndang sahat tusi, alai tarsongon on do. Molo tung adong angka partohonan na gabe lemba, sasintongna mamungka sian Pearaja, amang praeses, sude hami partohonan, sai diondolhon do dung dumenggan kesejahteraan ni angka partohonan, ingkon berbanding lurus do i tu haringgason, tu kualitas ni pelayanan. I do umbahen na sai niondolhon dalam rangka sentralisasi on 4M. Na parjolo martangiang hita sude sai denggan mardalan, na paduahon manghobasi lebih serius, angka dongan pangula gok tingki terutama, unang gabe menurun semangat alai martamba, manghobasi dumenggan. M na patoluhon maretong, asa molo ndang maretong hita, ba olo do nasa on kebutuhan hape na masuk nasa on, ingkon tangkas do i. Alai M na paling ringkot, i ma manongoshon tu Pearaja. Jadi tu angka amanami, inanami parartaon dohot bendahara, M na paopathon i minta tolong ma. Nian sepanjang na hubereng hami data-data, anggo Batam on mantap do, mauliate ma, torus ma nian tu jolo. Ia, tepuk tangan ma hita. Sada na mansai arga nangkin, mauliate di amang Hutagalung, somal do hita memang songon i. Molo marrapot hita, boi do hita berbeda pendapat di sada hal. Jala wajar do i. Alai sada na ingkon tangkas sitioponta songon parhalado. Berbeda so pola marbada. Ingkon on do tatiop. Ala di pengalamanta jotjot do berbeda, manigor ancit tu roha, toribot tu roha, ndang masipangkulingan do angka na asing. Jadi sah do hita berbeda di sada-sada topik, alai molo dung do haputusan, berbeda hian pe, ba sandok ingkon saur do hita sude, laho patulushonsa. Jala sada muse na ringkot asa unang sega parsaoran, molo adong sada topik sihataan marrapot hita, berbeda hita disi. Ketika kita pindah ke topik yang lain, so tung tarboan nangkin perbedaan di topik na sada on tuson. Nang pe anggo hasolamatna, songon jolma hita, na boi manompang do parsoalan sinangkin, topik na sada nangkin, ketika kita pindah ke yang lain. Denggan do nang paboaonnami amang inang, hami pimpinan na lima di Pearaja pe, sude angka amanta inanta praeses, dalam hal-hal tertentu ada perbedaan. Alai huhatindangkon ma di jolomuna amang, sepanjang na huboto na mar-HKBP on, termasuk yang paling solid, yang paling kompak, pimpinan na lima nuaeng, dohot angka praesesta nuaeng. Ndang na so adong perbedaan di hami, adong do. Alai huida hami gambar na umbalga HKBP. Sahat tu nuaeng, hampir finish periode. Tetap solid, tetap kompak pimpinan dohot angka praesesta. Jadi, tarsongon i ma amang, di hita pe sahat tu tingkat huria, di angka parsermonan, parrapotan, boi do berbeda di topik tertentu, tetapi bagaimana untuk selanjutnya tidak dipengaruhi oleh percakapan sebelumnya. Na pinasahat ni amang Sirait taringot tu paragendaon, tarsongon on ma saumur amang inang da, na tarsurat di agenda i ma. Jadi misalna, apalagi agenda naung dicetak na baru nuaeng, di patik rupani. Nga gabe songon on dibaen. Tangihon hamu ma patik ni Debata. Dalam kurung, tatangihon ma patik ni Debata, molo sintua. Jadi, taihuthon ma, unang pola tatamba-tambai. Taringot tusi. I ma taihuthon. Anggo taringot tu formatna rupani. Ala perbedaan sinangkin do i, ala di mulana pandita do maragenda, di pudian ni ari ala ni perkembangan tahamauliatehon Tuhanta i gabe berubah. Molo taringot tu agenda asa buka tingki partangiangan, anggo on angka amang angka inang, ndang adong hatontuan sian Pearaja tertulis, ndang adong haputusan taringot tuson, manang na ise na mambaen on hian, ndang huboto. Alai tarsongon on ma, ndang na sanga prinsip on. Jadi molo bungka agenda i partangianganna dia, hasesaan ni dosa do isi nuaeng nang na tu dia do bungka baenon, ndang i. Ndang adong sala, ndang mardosa molo ditutup agenda di partangiangan. Ala ndang adong haputusan na songon on. Jadi unang pola hal-hal na so sanga prinsip taperdebatkan, molo songon on rupani na boi do i. Ba molo gabe partuktuhan molo tutup, ba tabuka agenda i. Alai nang tutup i ndang adong parsoalan. Ndang adong hasalaan sian segi, dia do nuaeng, hatontuan di HKBP. Molo dipangke agendanta i tangiang pelean. Ba ala tangiang do i, ba ndang pola di partangianganta, alai di hita di HKBP tong ma, annon nama preses molo di angka rapot na mangihut, denggan adong hatontuan. Adong do hira dua ragam di hita di partangiangan. Adong do di angka partangiangan marga do dia na papungu pelean, ndang ditangiangkon pelean disi. Adong do di partangiangan ditangiangkon. Boasa songon i? Na parjolo i sanga do hea di rabo pandita jala adong do mangihuthon i. Anggo na manangiangkon pelean, sasintongna di ari Minggu i do. Dung pungu sude angka pelean na dia pe, sian partangiangan ma i, sian angka mauliateon ma i, dohot sian angka na asing, dung pungu sude di ari Minggu, sadari disi dohot pelean Minggu i, disi do tatangiangkon pelean na saminggu i. I do umbahen na tarpasupasu rupani, au sandiri hutempuh, huihuthon do Ephorus na 70. Di pamasumasuon pe tapapungu do pelean. Alai molo mamasumasu au, ndang adong tangiang pelean disi dengan pemahaman sinangkin. I pe unang pola taparsoalhon. Ndang adong pola mardosa hita molo tangiangkon pelean disi, jala ndang pola sala molo so pe disi ditangiangkon ala tatiktikkon do pelean i sekaligus tu ari Minggu. Molo adong hatontuan haduan na baku berlaku tu sude, denggan sahat tu nuaeng, ala hira dibebaskan dope songon i, ba sah do adong angka perbedaan-perbedaan na so apala sanga prinsip, na mambaen hita sala, na mambaen hita mardosa. Hulala songon i ma anggo taringot tu tangiang pelean on. Molo na pinasahat ni Amang Siregar, hulala masukan do i, sada na mansai arga hulala mansai ringkot do on na pinasahat ni Amang, terinspirasi iba, didok nasida nangkin roha pangoloi asa sioloan. Jala memang i do. Boha do roha pangoloi parjolo tu Tuhan i, asa boi harappononhon mangoloi angka dongan. Jadi halak na tangkas songon na tagoari nangkin digohi Tondi ni Tuhanta i, holan i sotik koreksi Amang, molo di Bibelta i parbue ni Tondi do, di bahasa Indonesia buah roh, tunggal do, ndang buah-buah roh. Adong do na nidok ni, lapatan ni satu kesatuan do i. Nang pe KSD, 5K dohot P nangkin, ndang na terpisah-pisah, ndang buah-buah roh i. Tetapi dia merupakan satu kesatuan yang utuh. Na sude na didaftarhon disi. Molo tapamanat Bibelta i, nang hata aslina pe, bukan buah-buah roh, tapi buah roh. Ndang parbue-parbue ni Tondi, manang angka parbue ni Tondi, alai parbue ni Tondi. Amang Sintua Purba, taringot tu penurunan nangkin, adong angka na so tersentuh, jala pikiran ni Amang nangkin, hulala usul do i 20 KK sintua, tu 20 KK sahalak sintua. Tarsongon on ma ra nian, molo segi jumlah, memang nga hira ideal nian i hita na mar-HKBP on. Holan i tutu, songon na tabonai nangkin do, sandok anggo na marmisi, ndang pangula gok tingki, nang pe ulaonna do i, ndang holan hamu amang inang sintua, ndang holan seksi manang dewan marturia, alai beha do gabe na jemaat bermisi. Tusi do nian sasintongna na paling ringkot. Asa ruas ni hurianta pe botul-botul dihilala, na dohot do nasida bermisi, mamangkulingi, manopot, mangarahon tu gareja. On ma hulala takembangkan, jadi molo adong pe seksi sending, dewan sending, tingkat huria manang resort, sasintongna na lebih mengorganisir do on, nang pe boi terjun langsung, alai boha do asa gabe sude ruas ni huria tong mengemban ulaon sending i. Molo ulaon ni diakones, memang sian kampus pe, manjalo tohonan pe, gumodang do on tu ulaon diakoni sosial, nang pe ala ni keadaanta do sasintongna, Sipata gabe uluan ni huria tong angka diakones. Alai boi ma tabaen keseimbangan, lapatanna ndang sala, jala ulaon ni diakones do tong marjamita di mimbar, alai boi ma nian sasintongna mimbar on sebagai tambahan terhadap tugas utama, tu na marpartalian tu ulaon sosial. Molo lam sumingkop haduan parhobasta, boi ma sumuang. Sada na mansai menarik jala hulala denggan tatindaklanjuti, i ma na pinasahat ni amang sintua dokter Siahaan nangkin laho mengevaluasi pelayanan sintua. Ringkot do tutu indikator. Nian molo sian tingkat hatopan, ndang apala adong rupani laho mangukur indikator keberhasilan ni pelayanan sintua, so holan na mangondolhon poda tohonan songon na tagori nangkin. Alai na boi do kebijakan lokal, molo boi misalna Batam on parjolo mambaen disepakati di rapot parhalado manang di parsermonan, tarsongon dia rincian tugas-tugas na diulahon sintua, na boi annon tarida indikatorna bisa mengevaluasi. Misalna, piga halak ma sikunjungan ni sintua ruasna. Misalna, manang na ingkon sude di bagasan sataon, asa annon di ujungna boi tarida indikatorna, berapa yang sudah dikunjungi, berapa persen. Piga halak do ruas ni sektor i na ingkon dipangkulingi marhite WA, misalna. Jadi kebijakan lokalna ma i. Molo adong kesepakatan songon i, na tiap ari ditongos renungan tu ruasna, manang sahali saminggu do, adong ma annon boi evaluasion indikatorna. Songon dia do taringot tu ala sekjen iba amang inang. Jadi ringkot do tong hataan. Boha do mangukur keberhasilan ni sintua tu pilihan bulanan isarana. Piga persen do sian ruas ni huria na girgir. Jadi boi do i amang inang, ndang pola ingkon sian Pearaja i, boi do kebijakan-kebijakan lokal, boi do di antara ni amang dohot inang. Alai laho mangarimpu sude, dua, na majo parjolo amang inang taida ulaonta i memang borat do. Alai on do menyemangati tong, so tong gabe ciut nyali, gabe mandele hita, gabe stres hita. Sasintongna ingkon sabarisan do hita dohot Apostel Paulus. Songon na tarsurat dison. Didok ibana, jala i ma nang dohononta, dari diri kami sendiri, kami tidak sanggup untuk memperhitungkan sesuatu seolah-olah pekerjaan kami sendiri. Tidak, ninna ibana. Kesanggupan kami adalah pekerjaan Allah, ninna. Ingkon on do menyemangati hita. Jala parpudi situtu na paduahon, mangondolhon mulak na nidok ni amang praeses nangkin asa unang holan tinggal di pembahasan, di kata-kata, husunggulhon ma muse na sanga didok Gus Dur na pasti torop hita mambege di YouTube. Bagaimana Gus Dur itu membandingkan hubungan kata-kata dengan perbuatan dari negara ke negara. Na parjolo ninna Gus Dur, Amerika itu banyak berbicara, banyak bekerja. Dung i pinda ibana tu Jepang, Jepang itu sedikit berbicara, banyak bekerja. Adong do lima negara nai, lupa au, alai sahat ma tu Indonesia, didok Gus Dur, Indonesia itu lain yang dibicarakan, lain yang dikerjakan. I do, jadi hita on nuaeng nga tahatai denggan, sude, ba sandok dipargogoi Tuhanta ma hita asa saurdot na tabege, na tahatahon, tu angka na taulahon untuk kemajuan HKBP, gabe las rohanta, tarpuji Tuhanta. Horas ma hita saluhutna. Mauliate ma di Amang Sekjen. Halalosonna ma acaranta panutup, na parjolo pinasahat ma tu ketua panitia Tahun Oikumene Inklusif, laho mandok mauliate tu Amang Sekjen. Na paduahon, hujou hami ma annon dua halak sian hita, sahalak ma sian sintua ama, Amang Sintua Siregar, J. Siregar, dung i sian ina, Inang Sintua boru Simanjuntak, tu jolo laho manjalo piagam penghargaan secara simbolis sian Amang Sekjen. Na patoluhon dung simpul i annon, masuk ma hita tu acara panutup, au ma manguluhon, laos sekaligus ma tangiang mangan annon disi ate. Songon i ma. Parjolo pinasahat ma tu Amang Sintua Siahaan. Horas ma hita saluhutna, amang inang. Mauliate ma parjolo tadok tu Amanta na martua Debata, di sude tutu denggan ni basana na mandongani hita sahat tu ombas on. Tarlumobi ma tutu di ulaonta di bagas sadari on, i ma di program ni hurianta, pembinaan parhalado na adong di hurianta HKBP Batam. Molo huida hami antusias do hita saluhutna. Lebih dari 90% hita parhalado na adong di hurianta, siparsidohot do di pembinaan on. Adong holan piga halak do na so boi, ala ni angka ulaon na so tartinggalhononna. Adong ma on angka na mulak tu bona pasogit, adong ma on ala ni angka na so tartinggalhon. Ala ni luar biasa antusiasta mandohoti pembinaan on. Alana tarajumi do, amang inang, hita parhalado memang harus lebih memahami i ma ulaonta laho marmahani angka ruas ni hurianta. Sengaja do memang, amang sekjen, tajou laho pasahathon materi. Alana memang luar biasa pemaparan nasida. Godang angka na uli na denggan na taputihi, i ma sian materi naung pinasahat nasida. Alani asa margogo ma hita laho ni pasahathon i di pardalanan ni angka pangulaonta sahat tu ruas ni hurianta. Na huhormati hami amang sekjen, mauliate amang, alana boi tulus ulaonta sadari on, rade amang pasahathon materi pembinaan parhalado di hurianta dison. Luar biasa amang materi na pinasahat ni amang. Anggiat ma tutu i dipargogoi Tuhan hami laho mangulahon i, jala amang pe didongani Tuhan di saluhut angka pardalanan ni panghobasion ni amang. Boi tutu songon naung tabege amang salah satu kandidat, i ma calon ephorus periode yang akan datang. Tulus ma tutu angka na sinangkapan, bahen sangap di tonga-tonga ni hurianta, jala bahen sangap di jolo ni Debata. Nang songon i dohonon nami do hata mauliate tu amang praeses, Pendeta Renopa Sitorus, ala rade do amang ro pasahathon mambahen semangat tu angka hami parhalado na adong di hurianta on. Na ganjang nangkin na dipasahat ni amang, luar biasa, hampir sarupa do amang sekjen. Mudah-mudahan gabe boi ate, boi. Karet. Ah, memang i do tutu, ingkon naek do. Ndang mungkin be gabe pandita resort. Nah, ingkon kadet nama tu ginjang. Mauliate ma di amang praeses, luar biasa parsaoranta na saleleng on di hurianta HKBP Batam. Na parpudi tu amang pandita resort, Pandita Sudihari. Sian hami parhalado amang, tarida do di angka pambahenan ni amang, bagaimana meningkatkan angka parsaoran di hita parhalado di hurianta on. Jala tangkas do tutu hatindanghonon nami non i. Luar biasa panghobasion ni amang di hurianta sa-Resort Batam, terkhusus di hurianta HKBP Batam. Jala tangiang nami tutu sian parhalado di hubege hami na marsangkap amang gabe naek tong calon praeses. I do tutu. Mudah-mudahan ma tutu saut ate angka tangiangta baen hamajuon ni hurianta hatopan HKBP na adong di sandok portibi on. Alani Molo tung pe jempek nuaeng hata mauliate sian hami panitia. Hami panitia, hampir 6 bulan ma on amang hupersiaphon hami pembinaan on. Luar biasa. Saya juga mengucapkan terima kasih tu angka dongan panitia, amang inang, setiap hari Jumat hita rapot, luar biasa. Luar biasa kerja sama yang baik. Kerja sama yang baik. Sian Tuhanta ma tajalo angka pasupasu. Songon i ma hata sian hami, horas ma di hita saluhutna, boti ma. Hujou hami ma tu jolo amang sintua J. Siregar dohot inang sintua Dosma boru Simanjuntak. Jadi amang inang, simbolis do molo huteke hami dison sertifikat laho paingothon parsaoranta na uli on. Alai terutama ma tangiangnami tu joloan on, Tuhanta na basa i ma na mangalehon tohonan i tu hamu amang inang sude, tu joloan on tangkas Tuhanta i mamasumasu hamuna margogoihon mandalani ngolu nang marhobas di tonga ni huriana. Jadi hupasahat hami ma secara simbolis tu amang Siregar dohot inang boru Simanjuntak. Jadi tu Bapak Sekjen, ala nangkin tu peserta do i penyerahan secara simbolis i. Tapi na mangula saleleng on panitia, pasahat Bapak ma tu panitia, nanggo pala tolu halak nai. Ro ma tu jolo. Ya. Hujou hami ma penasehat amang sintua Dokter Siahaan, dung i ketua panitia dohot koordinator pembinaan. Ro ma tu jolo. Tabereng ma acaranta i di halaman parpudi, angka amang dohot angka inang, i ma di acara ibadah penutupan. Pinasahat ma tu amang Sintua Siregar laho mangulahon hita di votum. Amanami dohot inanami, mauliate ma tapasahat tu Tuhanta. Denggan do mardalan ulaon pembokalan di bagasan ombas on, diramoti Tuhanta sian na tamulai sian na sogotan sahat tu tingki on, na niuluhon ni Amang Sekretaris Jenderal HKBP. Mauliate ma tongtong nang di hita saluhutna. Alani i tama hita mandok mauliate tu Tuhanta. Tapuji ma Tuhanta marhite ibadah penutupan di bagasan tingki on. Tapuji Tuhanta sian Buku Ende nomor 743 ayat 1 dohot ayat 2. Tu dalan lomo ni rohami, raphon hosonang mardalanan, nang rahis maol sidalananki, Tondimi baen manggohi ahu, margogoihon ahu naposom, pasangaphon ni ngolungku, paima sahat tu surgo ahu. Rim ma hita jongjong. Pangkulingi ma ahu Tuhan, na rade tumangihon hatam, sai tumpal ruasmu Tuhan, na uasan nuaeng ni hatam. Sai patau ma ahu naposo, manjou halak na dao sian Ho, dohot di na so tumanda Ho. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Pujionku ma Jahowa sian nasa rohangku. Pajojoronku ma sude halongangan angka na binahenmu. Ai dipasintong Ho do uhum dohot parjambaran di ahu, hundul tu habangsa do Ho ale panguhum na tigor. Haleluya, martangiang ma hita. Hasangapon dohot pujipujian ma di Ho ale Tuhan Debata, na badia jala na tumimbul. Nunga hupaujung hami pembekalan parhalado HKBP Batam, Resort Batam sadari on. Asi ma roham di hami, togutogu jala ajari ma hami angka parhaladomon, laho pasauthon panjouonnami laho manghobasi di huriam. Sai lehon Tondi Parbadia margogoihon hami, asa tau hami mangulahon lomo ni roham, marhite ragam ni panghobasion di huriami. Jalo ma tangiangnami, na husombahon hami marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Marende hita sian nomor 695. Jesus Tuhanku, di Ho ma ahu on, asa mangihut tu Ho ahu tongtong. Gohi rohangku, ingani ahu on, sonang di Ho tongtong. O Tuhan, Sonang di Ho tongtong. Hata ni Debata na tarsurat di 1 Korint bindu 6 ayat 1 sahat ro di ayat 11. Adong do hape di tongatongamuna na marparkaro dompak donganna, gabe hum ibana maruhum tu angka sipargeduk, ndada tu angka na badia. Ndang diboto hamu, hita manguhum sogot angka surusuruan lam hata ugasan tano on ma? Na pailahon hamu do hatangkon, na so adong huroha di hamu na marroha, nanggo sahalak, na tarbahen manguhum dongan sama dongan. Sandok hataluanmuna hian do i, anggo marparkaro hamu sama hamu, boasa so tagonan ditaon hamu na so uhum, boasa so tagonan dioloi hamu angatan? Na so diboto hamu do, ndang sitean harajaon ni Debata anggo angka sipargeduk, unang hamu lilu. Ndang sitean harajaon ni Debata angka parmainan, angka sioloi ajiajian, angka pangalangkup, angka pangalukluki nang angka na marjolmahon baoa. Jala angka sisongon i do hamu deba na jolo, alai nunga hamu diburi, nunga hamu diparbadiai, jala dipintori marhitehite goar ni Tuhan Jesus Kristus, dohot marhite Tondi ni Debata. I do sahatna, martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Marende hita sian Buku Ende nomor 672 ayat 1. nunga denggan mardalan pembekalan parhalado HKBP Batam, Resort Batam, naung tapatupa di inganan on. Ditumpak asi dohot holong ni roha ni Tuhanta, marhite las ni roha dohot roha mauliate tu Tuhanta, hupaujung ma pembekalan parhalado HKBP Batam Resort Batam on, di bagasan goar ni Debata Ama, Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot Tondi Porbadia. Amen. Tuhanta ma na margogoihon hita laho mangulahon tohonan naung dipasahat Tuhanta tu hita saluhutna, asa gabe hasangapon di goarna na badia i. Alani mulak ma hita di bagasan dame, mamaritahon barita na uli i. Tuhan Debata ma na mangaramoti hita manang na di dia hita dipaojak Tondi ni Debata marhite huriana, laho manghobasi ulaon na pinasahat ni Tuhan i tu hita. Amen. Marende ma hita. Martangiang ma hita. Mauliate ma Tuhan di saluhut na denggan ni basaMi, boi hupatupa hami pamohalion ni parhalado HKBP Batam Resort Batam on, na niuluhon ni uluan ni huriaM, amanami Sekretaris Jenderal. Sai pasupasuhon ma angka parbinotoan naung sahat tu hami parhalado, boi hupahembang hami i laho pahembangkon angka ulaon panghobasion di tongatonga ni huriaM on. Ale Tuhan, naeng mangulon hami marhitehite naeng manganhon sipanganon. Alani jumolo pasupasu ma sipanganonnami ale Tuhan, asa gabe gogo na imbaru i tu pardagingonnami. Antong mauliate ma di denggan ni basaMi, pinuji pinasangap ma Ho, olat ni on sahat ro di saleleng ni lelengna. Amen. Rap mangidohon ma hita di tangiang hatopanta i. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarM, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Ama dohot parsaoran ni Tondi Porbadia, i ma na mangaramoti hamu saluhutna. Taendehon amen. Horas ma di hita. Untuk amang inang parhalado, makanan kita siapkan di luar, kita model prasmanan. Di hita amang inang, tabuat ma sipanganonta. Prasmanan do alai mangan di hundulanta ma hita. Untuk konsumsi mohon disiapkan ya makanan untuk Amang Sekjen, Amang Praeses, keluarga, dohot Amang Pandita Resort.